lai. Rau law Bawipa cu thangṭhat hna u sih. Kannih a kan khamtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat hna u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah chuak u sih law lawmhnak le thangṭhatnak hla sa hna u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang cung siangpahrang ṭhawng a si. Kan Cathiang relmi Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan bulletin kha ai thlengmi a um lai lo. Hramthok thlacamtu nih thlacam lai i mah dih cun kei hi a donghnak ah ka rak dir ṭhan te lai. Kan dihlak thlacam hna usih. A kan daw biktu kan Pathian Bawipa, zarhpi zarhkhat kan nunnak Bawipa lam na kan hruai pumpak cio. Tuchun ni nan i thiang ni hna ah Bawipa chuah khawhnak caan ṭha le nangmah biak khawhnak caan ṭha na kan serpiak caah a hmaisa na min thiang kan in thangṭhat. Dawtu kan Pathian Bawipa, atu caan ah nangmah thangṭhatnak caan hram kan thawk cang. Dawtu kan Pathian Bawipa, caan hmangtu vialte hna pumpak cio nangmah nih Bawipa kan hmang ṭhan law a rami kan dihlak caah Bawipa tuchun ah kan tuahsermi vialte hna hi Bawipa a rami kan dihlak caah hlawknak a si i nangmah sunpar lengngannak ca zongah a si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko. Bawipa kan Pathian tuchun caan ah kan i pumhnak lawmhdaihnak he caan kan hman khawh nakhnga nangmah kut thiang chungah ap ṭhan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min in lunglawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan zaten kan ṭhutnak hmun in a dir kho kan rak dir hna lai. Hlathiang saknak kan rak peh hna lai. Nifatin in second tema Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Khuadei caan le zan caan zongah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah ngaihchiat loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Rethei caan ah vuivai loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal Velngeitu kan Pa Hallelujah A nungmi Pathian Hallelujah Sunpar chin ko seh. Nifatin in second tema Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Rethei caan le caan caan zongah Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Harnak caan ah ngaihchia loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Rethei caan le caan caan loin Bawipa cu lawm in ka thangṭhat lai. Thangṭhat zungzal Bawipa Pathian cu thangṭhat zungzal. cungnung bik ṭhawnnak, Siangpahrang Bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik, fimnak zing ngeitu minung lam hmuhsaktu, vawlei sem hlan um lianngan bik Bawi, Pennak cung sang bik a zik teitu, khuaruahhar thil vialte nan sem hna hi. Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu, na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah kan thi, kan caan a thi, hlawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam thi, misual na rawk, a zawn na ruah, cungnung bik. Cungnung bik ṭhawnnak, siangpahrang bawi, sermi thil vialte a ngeitu lianngan bik, fimnak zik ngeitu minung lam hmuhsaktu, vawlei sem hlan um lianngan bik Bawi, pennak cung sang bik a zik teitu, khuaruahhar thil vialte nan sem hna hi. Rumnak vialte vawlei ro sung ngeitu, na lianngannak minung ta khawh si lo. Vailam thing cungah kan thi, kan caan a thi, hlawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam thi, misual na hlawt, a zawn na ruah, cungnung bik. Vailam thing cungah kan thi, kan caan a thi, hlawtmi na rak si, rose pangpar bang lei ah lam thi, misual na hlawt, a zawn na ruah, cungnung bik, rose pangpar bang lei ah lam thi, misual na hlawt, a zawn na ruah, cungnung bik. Jesuh lam le biatak le nunnak, zeizong a sertu, zeizong a ngeitu, keimah lei. sertu, zeizong a ngeitu. Keimah lei na ṭan ahcun ka nunnak a tlam ding cang, ka herhmi vialte tling cang. Bawipa na hmaiah kei ka hmuh tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik, tahchunh ding um lo na dawtnak, ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei in a ṭan ahcun ka nunnak a tlam ding cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong a ngeitu keimah lei in a ṭan ahcun ka nunnak a tlam ding cang ka herhmi vialte tling cang Bawipa na hmaiah kei ka hmuh tikah ka tuahmi vialte a teinak cu ka hmuh dih cang. Kan zate in ṭhu hna lai. Caan ṭha caan sunglawi an kan hrawm ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Praise and worship kan hruaitu kan nau le cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Zarhchiar te hla an cawng i hla an ngai i zingka mino an si bantuk an tlaipi i an duh ko zongah tuan tein tho hi ka hla an cawng. Hi bantukin kan hruaimi ṭha chin lemang an cung zongah lunglawmhnak bia nu le pa zong nih chim lengmang ko hna usih ti kha kan chim ka duhmi si. Le tuchun ah a zarh hnihnak nunphung kong cawng hna usih ti ka van duhmi cu nunphung hi zeitindah a karh ning a si, nunphung hi zeitindah zawtnak bantukin pakha vei ah a kal ning a si i a karh ning a si timi kha tuchun ah van i ruah hna usih ti ka duhmi si. Kan hnulei zarh kan cawnmi kha tawite van chim ta ning law kan hnulei zarh kan cawnmi cu nunphung cu Pathian nih pekmi a si i zei miphun sin poah ah Pathian nih a pekmi a si. Sihmanhsehlaw cu nunphung cu Pathian pekmi a si bantukin amah Pathian bia he aa kalh in kan nun paoh le kan hmen paoh ahcun cucu amah Pathian bia nih a dohmi ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun nunphung kan ti tikah hin Pathian bia chungah a ummi, Pathian bia chungah a nungmi, Pathian bia chungah tuah dingmi, zulh dingmi nunphung kha cucu tuten i kan Bible ca nih a kan duhpiakmi cu a si ti kha kan hnulei zarh ah kan chimmi si. Le cucu nunphung cu zeitindah a karh, zeitindah aa thawn, zeitindah a karh kan ti si ahcun phun thum in an ṭhen i cucu a pakhatnak ah inculturation ti si. Inculturation timi cu miphun pakhat le pakhat kan um tikah miphun pakhat i an nunphung kha kan cawn ve. Cu kan cawnmi cu kanmah nunphung ah khan kan i hman ve. Kanmah nunphung zong kha miphun dang sinah a phak ve nunphung a ṭhami kha kan i cawn i cuticun miphun pakhat le pakhat, mibu pakhat le pakhat kan i cawhkalhmi kha a si. I phunthum an ṭhenmi cu a pahnihnak ah acculturation ti si, a pathum ah assimilation ti si i hi pathum chungah hin a biapi cemmi cu hi pathum chung i kan nunphung hi ṭha te i kan control thiam lo a si ahcun a pathumnak assimilation timi khi ṭih a nung tuk cangmi si. Khika khan cun tlau dih cang ding si. Cucaah cun hi pathum chung step by step i a kalmi chungah hin kan nunphung hi zeitindah Laimi nih Pathian bia in kan kilkawi lai i zeitindah kan kilven lai timi kha tutan ah ruah ding cu a si. Cucaah cun tutan ah pakhatnak enculturation timi hi zohṭi hna usih ti kha van chim ka duhmi si. Le enculturation timi cu tuan deuh ka ti bantuk khan mibu pakhat le pakhat i kan nunphung kha kan pawngkam kam i kan nunphung a ṭhami pakhat le pakhat nunphung kan i cawnmi kan i pehtlaih ning kha a si i a pakhatnak bia nunphung cu cawn a si, cun chimh a si. Tahchunhnak ah nunphung kan timi hi static timi aa thleng lomi khi a si lo. Nunphung timi cu aa thleng lengmangmi kha a si. Tahchunhnak ah tuchun ni ah tu zarhzarh pani cu secretary nih thawng a thanh i mah ti pungsan in kan i pum lai kan ṭhu lai ti a hmai zarh ah mah ning kha si lo, aa thleng ṭhan. Church school room zong ah cabuai ṭhutdan chiah ning te pawl zong kha tu zarh ah matin kan chiah lai ti hmai zarh ah an thlen hei ti bantuk khin mah kha nunphung cu aa thleng lengmang ve mi kha si ti kha si. Le enak i nunphung timi cu cawn i chimh timi kha si. I cucaah cun nu le pa hna zong nih nunphung kan timi hi Lai nunphung a fawinak in Lai nunphung kan ti lai i Lai nunphung kan timi zawn ah khan kan rawl ei tedin dan te hna kha Kawlram lei Laitlang i kan ummi kan eidinmi kha si ti lo Malaysia kan phak ahcun kan eidin dan te kha Laitlang ahcun kut bak in rawl kan ei, kut ṭawl lo te hna lo kan kal le kan van tlun bak in cheukhat cu kut zong ṭawl lo in rawl kan ei cu mu, kholh zong kholh ti lo in. Sihmanhsehlaw khuadang Malaysia te hna kan van um i miphun dang si kan van cawh cun kan rawl ei dan zong kha a van i thleng ve cang. Cun US kan van phan le US kan phak tikah cun kan rawl ei dan zong aa thleng, ti kan i kholh dan te hna zong kha anmah cawlcangh ning khan van cawlcang ve cang. Lai lei tham ahcun pa le bang cu inn leng ah timeng hram ah tikuang hram ah bawm chung no he lawng ha chati ang ka lo in ti kan kholh kan vai kan zei hmin poi lo cu hika hin kha bantuk i kholh tu a si law 911 au la lang tlaih vir la a ngah ti lo. Zeicah hika ah Laitlang kan um ti ning khan um awk ṭha ti lo. Hika i an nunning bantuk te khan kan cawn ve mi kha cucu enculturation kan timi kha kha a si. Cun zeitindah kan i pehtlaih timi zong kha a si. Kan i pehtlaih ning hi a phunphun a um. Cucaah cun Lai, Lai lei kan um mi kan i pehtlaih dan le hika kan um ning pehtlaih dan zong hi pakhat hmanh aa lo ti lo. Tahchunhnak kan chim a si ahcun Lai lei ah cun mah nak upa deuh tang in na kal ahcun na kun lai le ti na kal lai ti bantuk kal a cawnpiak. Mah nak upa deuh hmai na ve cun na le na paih la ti bantuk. Kha bantuk kha rak si nain hika ah cun khakha a sawi ti lo. Cun i pehtlaih ning pakhat le pakhat i pehtlaih ning kut tlaih dan te hna zong ah lai le cu kut tlaih tete kut kan i tlai cu mu. Hika ah cu titi van tiah khan na kut ma fak ai ti bantuk kha kan ti cang sim hran kha mu. A ngah ti lo tin ti mit le mit lo bak khan nan zoh la ti soi cang. Lai le ah cun mit bak i zoh cun na ning hngal ko a i ti sang cu. Kha bantuk te kha culture nunphung aa dangmi te hna si tikah khan khakha nunphung a ṭhami miphun dang nih an hmanmi nunphung kha zeidah a ṭha, ṭha lo kan nunphung timi kha i cawn cio, i chimh timi kha a biapi si. Tahchunhnak ah hi tahchunhnak ah man lakmi si. Hi kut titi timi khi Egypt nih cun timi le Italy le Greece nih an timi khi aa dang cu a sullam cu titi kut symbol pakhat kha aa khat natein a sullam an hmanmi kha aa dang. Khei chim duhmi cu miphun pakhat le pakhat khi kan nunphung le kan sining kan i theihpiak lo ahcun cun khi zei kan ti la i huatnak hmanh khi a chuak kho ti kha si. Kha hlanlio kan pupa kan chan ahcun tihin ṭhutdir ning si. Ke hlan pupa chan ahcun hihi an rak ṭhutdir ning si. Bia kei angkalo in tikhin rak um si. Cun Tikhin khi khual an tlawn ah thil an i phurh ah motorcycle zong um lo. Tikhin sei an ta i tikhin khual tlawn ah rak kal a si. Cun an inn khi tikhin inn an sak i khi tikhin rak ṭhut dir a si. Tikhin khi sum te hna hi atu kan fale hi sum zei dah si tiah hal hna usih law sum hi a thei lomi tam tuk an um. Sanseh te hna zong khi hal hna usih law sanseh a thei lomi tam tuk an um. An nih an theihmi cu facang hi khoika dah rat ti zong an thei lo tuchan kan fale hi. An nih an hmuhmi cu Khi bek chung i rawn ciami chumh ding lawng bak khi an hmuh tikah khan facang hi khoika in dah a rat le zeitindah an ti timi lawng pakhat hmanh thei ti lo cu. Cucaah cun kan fale nih hin kha bantuk Laimi hlan lio ah zeitindah facang te hna an rak suk nu le pa nih zeitindah an ṭhut dir timi kan cawl kan cangh ning kan i pehtlaih ning te pawl hi kan fale hi kan chimh hna kha a biapi tukmi si. Cu kan fale nih an thei ti lo cu. Kan fale nih pei Lairam dawtnak theih ti lo cu. Tahchunhnak in van chim ko sih, phundang ruat loin atu ah kan Kawlram a buai tuk le CDM kan ti le kan fale nih an fiang lo cu. Black Life Matter kan ti le kan fale zeitluk in dah an au. Si lo mei? Black Life Matter kan ti le US ram ah zeitluk in dah kan fa kan nau le vei ah social media an au. Atu CDM kan ram ca kan ti le kan fa nau au mi an um ṭung lo. An mawh lo zei ruangah an thei lo cu teh. Cu an theih khawhnak ding ah cun nu le pa nih ṭuanvo kan ngeihmi cu kan innchungkhar khal ah kan fa kan nau le kha kan nunphung kong kan chimh hna kha a biapi tuk. Kan chimh deuh hna a hau, kan ruah deuh hna a hau. Cu lo cu kan fa kan nau le nih kan miphun kong an thei ti lo, kan culture kong an thei ti lo. Hika ram lawng an theih tikah kan i pehtlaihnak aa hlat chin lengmang. Cucaah cun enculturation kan timi kha biapit tuknak kha a si. Cucaah cun kha bantuk nunphung i a rak ummi miphun kha dawhaw hika ah American Baptist Mission nih an van thlah hna i Lairam ah siangbawi an rak ṭuan i kan fanau le nih kan Lairam ah siangbawi hmasa bik a ṭuanmi min nan thei maw? A thei lomi nan um maw? Thei lomi nan um men la, theimi zong nan um men la. Kha vialte a rak um komi kha American Baptist Church nih mission an van thlah i Reverend Arthur Carson le an nu March na 15 1990 le kum kua an ra cu amah cu hika Iowa i Columbus City i a ummi an si. Cu hna cu Laitlang ah an rak ra i Laitlang tunai kan piahmi kan pupa hna nih thil hruk ei zong a thiam lomi zeihmanh inn le lo sak zong a thiam lomi sinah khan dawh an van rat cu. An van ra i an rat tikah harnak tampi an tong. Hi hna pahnih an si mu harnak tampi an tong. An phak ka lam ah cun an nu Laura nih cun an pa cu zeitindah hi miphun san rian kan ṭuan khawh lai? Hi bantuk a ṭhu dir komi saram bantuk a simi hi bantuk miphun sinah ei le din hmanh a thiam lomi ṭhutdir hmanh a thiam lomi sinah zeitindah rian cu kan ṭuan khawh lai tiah an pa kha mitthli he a rak ti cu a phak zan ah sihmanhseh an pa nih a timi cu zei si things will be brighter in the morning thaizing ah ni ceu dawh a tlang ṭhan te lai tiah a rak ti cu. Cun rak i ruahchannak si sihmanhsehlaw cu hna hmang in Pathian nih hi Carson te nupa hmang in tuchun ni ah cun zei si tuando kan piahmi sei i phorh zong kha inn le lo sak te hna zong kan van thiam thluahmah cu an rak chimh hna cu rawlchuan tikin zong an rak chimh hna cu inn le lo sak dan zong an chimh hna cu kha ti khan dawhaw kan miphun kha kan rak si cu. Cucu ka chim duhmi zei dah si? An rak phak ka han American nunphungpi khan Lairam ah khan rak ṭhut dirpi hna selaw a ngah maw ngah hlah a thah hmanh thah hna la cu. Sihmanhsehlaw an phak ka cun kan Lai nunphung te an i hrawm cu amah bantuk dawh an um cu. Cu hnu ah duhsa duhsa nunphung a ṭhami hi an ca a ṭha timi kha duhsa duhsa an a kan cawnpiak cu. Caan he a tawi tuk mi a lo mi he. Cucaah cun zeikhom zei si zongah kan miphun kong kan nunphung kong he kan chimh hna hau. Israel mi hna tawite man chim ta ka duhmi cu Deuteronomy a ngan paruk a hme pili li panga ah hi Hebrew nih Shema an ti i Shema timi cu Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai ti kha Israel mi hna nih an fale an chimh pengmi hna si Israel mi thlacamnak si. Cucu Shema an ti. Shema timi cu an innka zong an benh i an innka tung tlang zongah an ṭial pengmi si. Cucu zei ruangah dah an ti kan ti si cun Israel mi hna nih nu le pa hna nih an fale nih Israel tuanbia Israel Pathian, Israel nunning kha philh hna hlah seh ti caah chun zan in an chimhmi hna kha a si. Cucaah cun Deuteronomy 18 pakua ah Moses nih a timi cu Israel mi hna Kanaan ram an kal lai ti hna cu khika nan va phak te dingmi miphun dang sin nan va phak tikah khan miphun dang hna nih an tuahmi fihnung kha nan zul lai lo nan cawng hna lai lo ti cu. Cucaah cu hmaizarh ah miphun dang kong cawn ding cawn lo ding timi kong zong kha kan van peh ṭhan te lai i cucaah cu Israel mi hna nih Shema timi an innka ba an innka tung i an ṭialmi vialte Pathian kha a hmasip na dawt lai, cu na miphun nan dawt lai timi vialte an cawnpiakmi vialte kha nihin ni nu le pa hna nih kan innchungkhar ah kan ṭial caan a cu ve. Pathian kha kan fale nih a hmasa bik ah an theih i a pahnihnak ah kan nunphung kong an theih i kan nunphung dawtnak, kan nunphung tlaihchannak, kan miphun zawnruahnak, dawtnak taktak an ngeih khawhnak ding caah cucu tuchun ni ah nu le pa hna kan ṭuanvo si ve ti kha kan chim ka duhmi si i hmaizarh ah Bawipa nih caan ṭha kan pek kan pe ṭhan te lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thank. laimi cu Luka ngan 18 a hme pakua in 17 tiang si lai. Farasi mi le ngunkhuai kholtu bianabia timi kha si lai. Amah kha a ṭha tiah aa ruah i midang vialte kha zei a rel lomi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Mi pahnih cu biakinn ah thlacam awkah an hung kal. Pakhat pa cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai kholtu a si. Farasi pa cu a dir i hi bantukin thla a cam, Maw Pathian, kei cu midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi a si lo caah nangmah cu kan lawmh. Cun hi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong khi ka si lo caah kan lawmh fawn. Zarhkhat chungah voihnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kan pek, tiah a ti. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlapi ah khin a dir i vawlei zoh ngam loin a ṭang aa cum i, Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko, tiah a ti. Hihi kan chimh hna, Farasi mi pa kha a si lo i mipa tu hi a sualnak ngaithiam in inn ah a ṭimmi cu a si. Zeicahtiah amah le amah aa ngantermi cu ṭhumh a si lai i mi tangah aa dormi cu mingan ah ser a si lai, tiah a ti. Micheu nih an fale kha an cung i a kut an chuanpiak hna nakhnga Jesuh sinah khan an ratpi hna. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih khan an rak hmuh hna i an sik hna. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ngakchia cu a auh hna i, Ngakchia kha ka sinah ratter ko hna u, annih kha dawn hna hlah u, zeicahtiah Pathian Pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu. Hihi philh hlah u, Pathian Pennak hi ngakchia nih a rak i cohlan bantukin a cohlan lomi cu, cu pennak chungah cun nan lut bal lai lo, tiah a ti. Bawipa thlacamnak pe hna usih. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak hung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan sunglawi ning zong Bawipa ṭhat tuk caah hi vialte minung tlang thiang ah kan rak chuak kho. Caan ṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tlang thiang rak chuak khomi online ah pummi vialte Bawi Khrih min in nan kut kan i tlaih hna timi kha hmasa bik ah van chim kan duh. Si ahcun tuchun ah khual in Khrihfabu dang in rak kan pumpi khomi nan um si ahcun zaangfahnak tein nan kan dir piak tak ding ka van nawl hna. Na ṭhutnak te khan van kan dir piak ko zaangfah tein. Ka hika lei ah hika lei ah hmaitlar ah pakhat si tampi kan i lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Hi nu hmailei zongah Indianapolis khua na rak kan tlawn caan he aa ton si ahcun rak kan pumpi lengmang timi kha kan in sawm hna, kan in welcome hna timi zong kha hika van chim kan duh. Thawngthanh ding hika slide a tial ka man manh ka man tial manh lomi pakhat te hmasa bik ah ka van thanh ta lai i kan fale church school kaimi pawl tang khat in tang thum karlak paohpaoh kha hika pumh kan dih tik i nulepa nih kan va don tikah inn cungah anmah classroom te ah khan ton si lai timi te kha Viber ah kan thanh cangmi kha nolh ṭhan kan van duh. Viber ah khan a halmi nan um pah caah khan na fiang rua lo. Cun Viber hi a lutmi tam tuk caah hin pei ah na hrelh zong si kho men. Le tang khat in tang thum karlak paohpaoh kha nu le pa hna nih inn cungah don si lai timi te kha van nolh ṭhan kan duh. Cun tang li in a cunglei paohpaoh kha hika sanctuary ah khin don a si lai timi te kha a karlak ah van tenh ta kan duh. Cuti si ahcun a dang thawngthanh ding kan van peh lai i nizan ah hika ṭhitumnak a kan tuahpiaktu kan secretary slide cung bik le Nikuk tu kha ka hmuh hna rua ka ti van dir van dir ta hna seh aw. Si. Si. Kha voikhat in beng rih si. Si. Kan lawm tuk. Chungkhar thar na dirhnak ah Bawipa nih lam hruai hna seh timi te kha van chim kan duh. Chungkhar hna nan hrawmnak nan lawmhnak vialte Khrihfabu pipi nih kan i kan i lawmhpi ve hna timi te kha van chim kan duh i hi hna pahnih hi mino hna ca lawng si loin upa hna kanmah ca cio zong hin zohchun awk tlak ngai a si timi te kha a karlak te ah van tenh chih ka duh fawn. A ruang cu Sia Cung hi kan secretary si cu hlan zong mino kan hruaitu si i a konglam ka theih ngaingai. Atu nupi ṭhit hlan zong ah hin vaya ai timhtuah ning te ka zoh tikah hin vaya a fel taktak le zohchun awk tlak taktak si. Mino hna zong nih vaya a sining a theimi hna nih khan cun nan i cawn cio ding ah khan forhfial kan duh fawn hna. Le niku zong si ṭhiamṭhiam a pahnih hin a fel tukmi an si. Anmah mino pawl an hawi tluk cun kan thei hna lo nain an sining kha kan rak theih pah ve tikah hina pahnih zohchun awk tlak taktak an si timi te kha hika hmun ah van chim ka duh i kan lawm tuk timi kha van nolh ṭhan ka duh. Si ahcun tuchun i hika i pangpar a kan timhlamhpiaktu hi pangpar a kan hlutu hi Pi Si Chin Aaron Nu si. Hika a fa Mimi ti si maw tu kha Mimi kum 11 tinnak lunglawmnak a kan hrawmmi si i zarhchia te hika a kan timhlamhpiaktu kan nu le vialte zong na cungah kan lawm tuk timi kha van chim van nolh ṭhan kan duh. Bawipa nih lam hruai hna selaw thluachuah in pe chin ko hna seh. High school camp tlamtling tein kan tuah kho. A kaimi vialte, kan fale vialte kan lawm. Nulepa vialte zong nan fale hika hmun ah nan rak thlah hna. Siang siang bu tein le lungtho tein nan van bawmh hna i kan lawm tuk timi kha van chim kan duh. A biapi tein hika a kan cawnpiaktu saya sayama te nan dihlak cung kan lawm. Cun hika ICBC lei in hika sayama Ni Iang Zing le cun FCBC in Pastor Van Neih Bik biapi tein amah pahnih cung lawng hin kan lawm tuk timi kha van chim ka duh i sayama te nan dihlak Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Coka committee kan neih cang, kan neih cang cucaah mino kan si ah, upa kan si ah, ho kan si ah, rian thiahmi nan si lem lo si ah khan cun duhpawn luh chuah kha na kan hrial piak lai. A ruang cu cu hlan ah aho paoh kan si cio i ti le tutan hi cu felfai tein zohkhenh kan duh caah hin coka committee zong felfai tein kan sernak a si i makhan luh chuah tikah khan sikan nei tein nan um lai timi te kha Khrihfabu zapi nawl kan in duh hna. Cun security caah hin minung kan in sawm lengmang hna i minung tlamtling in tu hi kan chuak kho lo, kan in sawm kho hna lo. Sinain tu tiang i cazin kan lak khawhmi minung tlawm tein tu hi kan thawk colh lai tiah khan biakhiahnak kan nei. Le tu zarh sullam hma zarh kan thawk lai i herh si ahcun palek zong kha chawnh cang an si i hma zarh lei cun an rak chuak kho lai ti ka zumh. Le lam lei khi cu hika security team kha minung kan tlawm caah khan palek tu nih khan an kan bawmh lai i lam a luh chuah kha na hrawng hi Bawipa thawng in kan man dam deuh ai pum zong kan man tam tikah hin luh chuah ah khan ralring ngai hau timi zong kha hika ralrin pek ka van duh hna. Zaanghlei kan cawipiaktu security nan dihlak cung kan lawm. Building thawh vo kong kan van chim ṭhan lai. June thla tiang thawh ding ti si, ni ni tiang thomi tampi nan um. Tho cangmi nan dihlak cung kan lawm tuk. Cun cheuhra cheukhat kong hi tlawmpal te kan hnulei ah EP nih thanh cangmi van nolh ṭhan ka duhmi cu nikum 2020 kha tingkul le tinga kan rak timi Bawipa thawng kan lonh. Le tukum hi tingkul le tingruk kan i tinh. Sinain atu tiang i March thla dongh tiang kan van zoh tikah cheuhra cheukhat lawnglawng a dang vialte hi cu harsa le a dangdang thawhlawm hi ti kutput thawhlawm kha cu ai zat nawn. Cheuhra cheukhat kan zoh tikah atu ah hin a van tam deuh ngai nikum nakin March thla dongh tiang mu. Nikum March thla dongh tiang thla thum chung le tukum thla thum chung kan van tahchunh tikah a tam ngai karh. Hi Bawipa thawng si petu vialte nan dihlak cung kan lawm. Nan pekchanhnak ah Bawipa nih nan ṭuan hawlnak cio ah khan lam hruai hna selaw thluachuah in chap chin ko hna seh timi zong kha van nolh chih kan duh. Le biakinn landscape landscaping kong hi kan nolh lengmang nain nolh ṭhan hau rua ti kan ruah. A ruang cu motor nan luh chuah tikah khin a kam tete ah khin tlakrawh zong zeihmanh kan chuah kan chiah lo caah nan kan thurpiak lengmang. Le hi van chim si ahcun kan parking a kau ngai tikah thong 60 hrawng kan dih dihlak ah le khate khate kha company nih an kan tuahpiakmi si. Mah kha nan kan hnurpiak lengmang si ah khan cun mah kha remh ṭhan lengmang hau phaisa tampi dihmi si caah le namah parking zawn te katia aa phahnak zawn te tu ah khin luhchuah rak kan zuam piak u ralrin tein nan kan mawngh piak lai timi te kha zaangfah nawl kan in duh rih hna. Cun CDM kong dolh ṭhan kan duh rih le March thla le April thla chung hi thawh ding kan timi si i zarhchiar te kan nolh ṭhan i tu zong kan nolh ṭhan kan van duh. Nihin tiang nan thawhmi vialte hi thong sawm sui hrawng a si cang. A thomi vialte nan dihlak chung kan lawm. Atu lio te hi a biapi tein biatak tein thla kan cam lio si i a phunphun in cawlcangh le thiam ning cio cawlcangh si i tu thla hnih chung te ah hin tu thla dih tiang ah hin a tho ding vialte zong van tho rih ko timi te kha nawl kan in duh hna. Cun hi kan calendar si i kan calendar chung van nolh ṭhan ka duhmi cu a pathumnak i kan van ṭialmi khi tu zarh chung si thla na hlei nga, thla na hlei ruk, thla na hlei sarih khi bupi rawl rawl thlacam si le nikum zong kan rak tuahmi si le a cheu kha a riak duhmi an um, a cheu kha riak loin a lang in rak cammi zong an um i a caan kha zinglei pakua in zanlei pakua tiang zan pakua tiang si lai i tuan kan chim bantukin tu lio hi kan Lairam caah, kan miphun caah, kan Khrihfabu caah biapi tein fak deuh chinchin in thlacam kan herh lio si i tutan thlacamnak zong hin tampi nan rak chuak khawhnak ding ah hin biapi tein kan in sawm hna. Cun hi hi nikum zong ah khan hika inncung dot classroom a ngan cemmi mino hna an hmanmi kha inncung kan hman lai le a riak duhmi kan in on hna. Riak riak riah khawh a si a duhmi nih a lang in thlacam duhmi zong nan nan ṭuan lo caan te ah zinglei pakua in zan pakua karlak ah khan zalong tein hika hmun ah thlacam ding in nan dihlak kan in sawm hna. A dang kha cu ka van chim ka van nolh ti lai lo. Cun May thla ni khatnak khi van nolh ṭhan kan duh biapi tein kum dang ah kan tuah bal lomi atu hruainak thar ah pakhat te kan van chapmi si i ministry vialte, committee vialte, board vialte kha thlali chung kan rianṭuannak vialte kha report tuah a si lai. Atu cu catial si loin oral report si lai caah khan a tawinak tein timhtuahnak nan rak neih dingah kan in sawm ṭhan hna i hi ah hin committee vialte kan i tel dih. Van nolh ṭhan kan duh. Kitchen committee, prayer ministry, security committee, sport nan dihlak in nan i tel dih. Cun board vialte, ministry vialte, a hlan i department kan rak timi kha mu kha vialte kan dihlak kan i tel. Le May thla ni khat khi zing zanlei pali in zan pariat tiang si lai i nazi pathum chung hrawng i ti khawh kan i zuam lai. A tangmi nazi pakhat te khi cu EC meeting kan tuah te lai ti kha timhlamnak kan nei. Le hi a biapi tuk caah hin timhtuahnak te he committee vialte, ministry vialte, tunai kan chimmi vialte kha nan rak chuah khawhnak dingah zaangfah kan in nawl hna. Cun kan hnulei zarh kan thanhmi nolh ṭhan kan van duhmi hmai zarh zarhteni khi zinglei pahra in pali karlak upa Lai cacawnnak um lai. A kan cawnpiaktu hi hika kan pa bik simi Pu Thla Sui Tluang nih a si lai. Voi dang zong a kan cawnpiak tawn i tutan hi NZB nih an hrihmi si. Upa tampi hika hmun ah ca ṭialmi email rel pahmi nan hmuh si ahcun Laimi hi a upa deuh ko hi kan zual rua ti ka ruahmi cu Lai ca ṭial hi a thiam cem phun kan i ruat tawn. Asinain kan ṭial ning kha aa dang cio. A ruang cu hi bantuk cawnnak hi biatak tein kan rak kai bal lo lem lo caah a si fawn. Le a kai balmi, kai balmi he a kai bal lomi he a phunphun in kanmah ṭialmi cio a ṭha cem ah kan ruat i laca ṭial thiam cem pungsan in kan um cio nain kan ṭialmi a rak dang cio. Le cucaah hi ka hi a biapi tuk timi te kha zaangfah nawl ka van duh hna i sawm ka van duh hna. Tunai i hika OS nih kan cawnpiakmi zong tampi aa pehtlaimi sa hin hihi upa vialte rianṭuan lomi paohpaoh kai khawh dingin kan in sawm hna. Le hi NZB kong he pehtlai in tu pumh dih zong ah hin meeting um lai caah khan NZB vialte kha OS office hmai te ah nan rak chuah khawhnak ding kan in sawm hna. Cu nai zarh ah hika kan Khrihfabu chungin ngaihchiatnak chungkhar pakhat nih an ton i hika Pi Sui Em Sangbawinu i a hringtu a pa hika Pu David That Bik kum 65 nih Rangoon khua ah kan liamtak ti thawng kan theih. Khrihfabu nih na ngaihchiatnak kan hrawmpi ve hna, thla kan in campiak hna, Bawipa tu nih hnem ko hna seh timi te kha hika hmun ah van chim chih kan duhmi si. Le hi vial hi kan thawngthanh ding si. A donghnak te ah pakhat te community le he pehtlai in mipi hna member hna dihlak siaherhnak tein pakhat te keimah siaherhmi van chap ka duhmi cu Chinmi hna tampi nih tutiang ah kan tonmi kan hnulei kum nga kum hra chungah cun keimah thawng ka thanh caan ah ka van tenhmi tete zong hi a ṭhahnemmi a ṭhahnem ngai tiah a ruatmi um caah hin tuzan zong hi van nolh ṭhan ka duhmi subject pakhat zit a si ti si ahcun insurance tete nan i tlaihmi khi DoorDash nan mawngh tikah siseh, Uber nan mawngh tikah siseh, nan insurance nih hin pakhat hmanh a cover lomi te kha nan thei a thei lomi tampi nan um. Nan theih lo tikah khan nan insurance tuahnak zong kha a hal awk nan thei rua lo. Le kha bupi khan nan mawngh tikah khan pakhat nan ton tikah tahchun ah motor thar pahmi le bang kha cu nan i khawn sual si ah khan cun mah kha nan mawnghmi DoorDash company maw Uber maw Lyft nih maw an in liampiak hna lo si ah khan cun nanmah pumpak insurance nih khan pakhat hmanh a cover lo timi te kha a thei lomi nan sual ah khate kha siaherhnak taktak he a van chim ka duhmi si. Nan i fian deuh lo si ahcun nan insurance catlap khi tatan renew nak an in kuat tikah khin a hnu le tiah khan va rel u law cu nan i fian le hlei lo si ah khan cun insurance nan tuahnak cio kha biapi ten rak hal hna u. Kha hal hnu ṭha den hlathlai hnu ah khan kha pawl rian kha tuah nan duh si ahcun makha tuah khawh ding in makha hika sernak te ka van sawm duhmi si. Tampi ka lawm. Pathian sinin kan hmuhmi rosung hna Pathian sinah apnak caan kan nei lai i kahin innchungkhar paruk in rosung pasarih kan hmu hna i chungkhar paruk i pasarih hmuh cu nan khuaruah zong har men lai nain Pathian thluachuah a si i faphir a ngeimi zong an um i cucu kan i lawmh bikmi a si. Hika a rak chuak khomi nan si ahcun hika lei ah hin rak chuah te dingin ka van in sawm hna i cun inn lei ah a rak ummi nan si ahcun nanmah le nan inn cio in rak dir ve dingin ka van in sawm hna. Pakhatnak ah Pu Cung Cin Lian le Pi K.T. Khai i fapa Van Ro Cung hi ka lei ah hin nan i pumh khawh ahcun rak chuak te u. Pu Mang Tin Sang le Pi Heli Zai Ṭha Sang nih faphir an kan neihpiak i Sakai Dawt Vel Sang le Sain Ṭha Vel Sang ti an si. Nan i pumh khawh ahcun ka lei rak chuah ding kan in sawm hna. Cun Pu Ni Kham le Pi Biak Ṭha Hnem fanu Grace Biak Tin Cuai, Cun Pu Thawng Cung Lian le Pi Zing Dawt Len fanu Mercy Hniang Chin Sung. Cun Pu Van Lal, Pu Van Lal Cung le Pi Van Hniang Mawi i fanu, Fanu Frida Frida Tluang Chin Par Frida Tluang Chin Par. Cun a donghnak Pu Siang Ceu le Pi Zing Ṭha Hnem i fapa Samuel Biak Lian Ceu an si. Hika in a ra khomi nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cun a ra kho lomi inn in a kan telpimi nan cung zongah kan i lawm. Lunglawmhnak ah kan kut van bengh piak hna usih. Amen. Kan i lawm tuk. Pathian bia kan rel lai i keimah nih thla ka cam ko lai. Salm 139 hleithumnak Ka pum chung thil vialte hi nangmah sermi an si dih. Ka nu pawchung i a ka semtertu cu nangmah na si. Salm 127 a hme pathumnak. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian khuaruahhar a sinak hi minung a kan sernak zongah hin a lang i hi fanu fapa rosung a kan peknak zongah hin a lang. Fanu fapa ti hi kan pom cawi hna tikah hin thil tampi kan ruahmi lakah kan theih peng ding cu ah hihi Pathian nih khuaruahhar in a ka pekmi rosung an si timi te kha si. Le cu rosung kan cawi kan pommi hna kan comi hna hi a sunglawi taktak a si. Pathian dawtnak zeiti lei zeiti lei i kan theih lo zongah khin kan fanu kan fapa hna kan rosung hna kan hmuh hna tikah hin an hong upat deuh tik i chimh an harmi khi phun dang te si ve le ti kanmah palh cio zong ai tel i asimain chimh a ngaimi tam tuk an um ve. Cun chimh harmi zong khi nikhat ah ai thleng khomi lawng te an si hoi. Zeicahtiah cun Pathian muisam kengmi Pathian rosung an si caah khan si. Nihin ah nan ratpimi rosung hna zong hi Pathian sin hmuhmi an si. Bawipa nih thluachuah pe hna sehlaw, Bawipa nih in hmang ve hna sehlaw, kan chim lengmang bantukin nu le pa cu Pathian nau um kan si kan ti i Pathian nau a ummi kan sinak kha amah lila nih thluachuah pe sehlaw hi fanu fapa hna nunnak ah hin khuaruahhar in lang chin lengmang ko seh ti hi lunglawmhnak he van chim ka duhmi a si. Inn lei ah a kan telpimi nan dihlak cung zongah kan i lawm i Bawipa nih hi rosung hna hi khuaruahhar in a sunparnak caah hmang ko hna seh ti hi Bawipa bia he cah kan duhmi hna a si. Thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Thluachuah vialte tam tuk na kan pek. Van thluachuah, vulei thluachuah na kan pek. Cu vialte lakah rosung tiah na auhmi cu fanu fapa hna na kan pekmi hi an si. Kan Pathian ka Pa na min thangṭhat in um ko seh. Zeicahtiah cun rosung fanu fapa na kan pekmi lila hi maw kan Pathian kan nunnak ah sullam a neimi an cang i nihin ah upa a simi zong nihin ah nungak tlangval a simi zong hi kan chuahka te bawhte kan si lio ah rosung tiah nu le pa hna sinah na rak pekmi kan si cio i kan Pathian cucu nangmah lila nih thluachuah na kan pek i nangmah lila nih na kan ṭhanter i taksa thinlung thlarau in na kan cawm i cu dirhmun te cu tu chun tu caan zong ah hin kan thok ṭhanmi te a si. Hi kai hong chuak khomi kan fanu kan fapa hna si hna seh. Inn in nangmah hmaika a dirmi fanu fapa si hna seh. Nangmah kut thiang ah kan ap hna i nangmah sin hmuhmi rosung an si caah nangmah lila nih ka pa taksa in cawm hna law thinlung in cawm hna law thlarau in cawm ko hna tiah thla kan campiak hna. Vanro cung le a nu le pa Jesuh min thluachuah kan pek hna. Sakai Dawt Vel Sang le Sain Thavel Sang le a nu le pa Jesuh min thluachuah kan pek hna. Grace Biak Tin Cuai le a nu le pa Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Mercy Hniang Chin Sung le a nu le pa Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Frida Tluang Chin Par le a nu le pa Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Samuel Biak Lian Ceu le a nu le pa Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Hallelujah hi fanu fapa hna hi na pennak caah hmang ko hna. Na, na pennak caah fanu ṭha fapa ṭha hmang ko hna. Na pennak karhnak ding caah a herh na ti ningin a lamkip in hmang ko hna. Hi fanu fapa hna thawngin hin na min sunparnak lang chin lengmang ko seh. Kan Pathian ka Pa cucu nangmah in na tinhpiakmi hna Jeremiah chungah na kan chimhmi keimah nih tinhpiakmi ka nei i keimah lawnglawng nih ka hngalh na timi kha hi fanu fapa hna le innchungkhar cungah hin a thar hrimhrim in langhter ko hna. Kan i lawm tuk ka Pa na min thangṭhat siseh. Hi fanu fapa hna kan hmuh hna i kan pom cawi hna tikah khuaruahhar Pathian na sinak, khuaruahhar sertu na sinak, khuaruahhar in van thluachuah vawlei thluachuah rosung tiang a kan petu na sinak kha kan hngalhter law kan zumhnak zong hi fehter ko tiah thla kan cam. A nu le pa, an nu le an pa zumhnak hrimhrim fehter ko tiah thla kan cam. An u an nau hna zumhnak hrimhrim fehter ko tiah thla kan cam. Chungkhat sahlawh rualchan hna an zumhnak hrimhrim fehter ko tiah thla kan cam. An Khrihfabu zumhnak hrimhrim fehter ko tiah thla kan cam. Ka pa, cucu a sunglawi tukmi na kan pekmi rosung hna kan cohlan ning le nangmah sinah lawmhnak kan chimnak le khuaruahhar in nangmah sunparnak kan chimnak a si. Tuzing ah hika a tlang thiang hong chuah khawhmi siseh, inn mah le inn cio in kan rak apmi kan fanu kan fapa hna hi minung pasarih nunnak na kut thiang ah kan ap i an nu le an pa nunnak dihlak na kut thiang ah ap ṭhan buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Certificate tu cu office ah zaangfahnak tein rak la te u law ti kha ka van in nawl duh hna i Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Amen. Kan kut beng rih u sih. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak he vel ngei i misual cungah dawtnak a neitu kan biakmi kan Pathian, Bawipa nizan zan khuamui chungin tuzing ni ceu dawh dam tein na kan phanhter caah Bawipa a hmasa bik ah na min thiang kan thangṭhat ṭhan. Bawipa kan i lawm, damnak na kan pek, ṭuan kawl khawhnak na kan pek. Bawipa cu kan ṭuan kawl khawhmi chung tein cun cheuhra cheukhat in siseh, kutput thawhlawm in siseh, mission ca in siseh, a dangdang in siseh, atu caan ahcun na kut thiang cu kan rak chanh ṭhan, kan cohlang hram ko. Hi chawva le kan nunnak vialte na kut thiang chungah chanh in Jesuh Khrih na min thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Kan ngei ṭhan lai mi thil zong Bawipa kut chung chuak lawng te an si. Kan mit in hmuh khawhmi le kan hmuh khawh lo thil zong Bawipa kut chuak an si ti amah sin kir ding a si. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chungin a sin lunglawm biachim kan bau ko rua. Kan biakmi Pathian hi bawmh hau ah kan rel sual maw? Elijah zong langak hmangin a cawm ko. Siseh nu hei nu bang lunglawm tein pe hnik hmanh na rawl cu a karh lai i mangṭam in na luat ko lai. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chungin a sin lunglawm biachim kan bau ko rua. Zumtu kan si ṭung i zumh ngamnak hmanh ngei ṭung lo zei khi hin zumtu kan si man cu vate hmanh a lakin a thihter lo tu Bawipa sinah na nunnak a phan amah nih khua khan la. U le nau ṭha tein ruat ve hmanh u. Bawipa thluachuah hi rel zia kan thiam maw? A kan pekmi laksawng phunkip chungin a sin lunglawm biachim kan bau ko rua. A sin lunglawm biachim kan bau ko rua. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dawtnak, zaangfahnak he nifatin kan nunnak ah hi Khrihfabu member kan zate lam a kan hruaitu kan Pathian A hmasa bik ah Bawipa na cungah kan lawm, na min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan Pathian cu lawng si loin kan member kan zate taksa thinlung thlarau damnak lawmhnak he lam na kan hruai lawng si rih loin hi Khrihfabu hrimhrim nihin ni tiang lam na hruaimi le na zaangfahmi le na kan dawtmi le thluachuah rel cawk lo he lam na kan hruai i Bawipa hi Khrihfabu ah na kan telpi ciami kan hmuh tik zongah hi thil vialte ruangah Bawipa nangmah cu kan lawmhmi na min thiang hlorh in um ko seh. Kan Pathian kan nunnak cio ah thil ṭha he lam kan hruaitu, kan nunnak ah Bawipa kan taksa damnak a kan petu kan Pathian nangmah na si. Hlawhtlinnak a kan petu kan Pathian nangmah na si. Na cungah kan lawm, na min thiang hlorh in um zungzal ko seh. Kan Pathian culawng si loin hi Bawipa na kan hruai ciami cungah lawmhnak bia chim ṭhan kan duh. Hi kan Khrihfabu chungah hin hruaitu minung tampi kan um hna. Ministry in Bawipa tampi kan um hna. Ministry chungah hruaitu vialte hna an ca ka pa campiak ka duh hna. Kan Pathian hi hruaitu vialte hna hi nangmah nih mipi hmang in thimmi hna an si. Aw kan Pathian anmah lam hmun an hma cio ah nihin ni tiang na dirkamh hna i lam na hruaimi hna ah ka pa lawmhnak bia ka chimpiak ṭhan rih hna. Kan Pathian mah lam hmun lam hma cio ah hruai thiamnak pe zungzal hna law kan Pathian lungsaunak thinfualnak he hi Khrihfabu mah le ministry lam an hruainak cio hna ah nangmah nih ka pa hruai thiamnak thazaang he ka pa nangmah nih kilveng zungzal ko hna tiah thla ka campiak ṭhan rih hna. Kan Pathian culawng silo hruaitu vialte hna hi volunteer in Bawipa ai pemi hna an si. Bawipa an caan peknak vialte, an dasi dihnak vialte, an neihchiah an chawva dihnak vialte zong nangmah nih hngalhpiak ṭhan hna law hngalhpi ṭhan hna law kan Pathian thluachuah za he nang nih lamhruai hram ko hna ti zongah an ca hrangah Bawipa thla ka campiak hna. Kan Pathian Khrihfabu an kan hruainak ah aw ka Pathian keimah rian a si ti hngal bu tein le nangmah hmaizoh bu tein le nangmah ṭihzah bu tein hi Khrihfabu an hruaimi vialte hna hi kalpi zia nunpi zia van thiamter zungzal hna law kan Pathian hi Bawipa hruainak an tuahmi nih hin nangmah sunparnak nangmah lianngannak an langhter khawh nakhnga tiangin Thlarau Thiang nangmah nih bawm zungzal hna, nangmah nih kilveng zungzal hna, an tuah an tannak vialte ah Thlarau Thianghlim nangmah nih fimchim hna tiah thla kan campiak ṭhan hna. Aw kan Pathian cu lawng si loin kan Khrihfabu chung zongah Bawipa taksa ah a dam lomi a zawfakmi an um hna. An zawtnak, an fahnak, an damlonak Bawipa ai dang liangluang hna. Aw kan Pathian, damnak a pe khotu hna kan Pathian nangmah sinah thla kan cam ṭhan rih. An thlop an bulnak vialte ah silai a hmannak vialte ah thawchuah piak hna law a zohkhentu doctor hna cung zongah thiamnak hngalhnak fimnak pe chin hna law caan rau lo te ah taksa damnak an hmuh lawng si loin thlarau zongah Bawipa an dam chih nakhnga tiang ca zongah ka pa thla ka campiak hna. Kan Pathian minung cu taksa kan dam lo tikah ruahnak a ṭum tawn i ruahnak a dong tawn i aw kan Pathian nangmah thangṭhatnak nangmah biaknak hna lungthin chuak loin Bawipa nunnak caan hmangmi voi tampi kan um tawn hna. Khi lio caan zong kan Pathian nangmah nih ṭhawnnak caan ah khan lam hruai hna law hi an damlonak an zawtfahnak thawng hin nangmah sawmnak tu nangmah auhnak tu nangmah le Bawipa karhlannak tu ah Bawipa sang chin le thuk chin an hman khawh nakhnga tiangin nangmah tu le bawmchan hram ko hna tiah ka pa thla ka campiak ṭhan hna. Kan Pathian Bawipa cu lawng si rih loin Bawipa kan Kawlrampi cah thla kan cam ṭhan rih. Bawipa kan Kawlrampi cu ralkap nih Bawipa uknak an lak tikah zeitluk in dah harnak an ton i zeitluk in dah Bawipa thihnak lonak an ton i ei lo din loin lungthei khua an sak ti cu hika hin Bawipa theih ciomi a si. Aw kan Pathian, hika le kam hin kanmah nih tuahpiak khawhmi ngaingai kan nei hna lo i aw kan Pathian, hi ralpi ka pa deih khawhnak ca dingah tiah kanmah nih tuahpiak khawhmi kan nei hna lo. Thiang Thlarau ka Pa, nangmah kut thiang tu kan chanh ṭhan ko. Thiang Thlarau ka Pa, Kawlram uknak Bawipa a hngaltu nangmah na si. Kawlram vawlei sertu ka Pa nangmah na si. Kawlram mi vialte Bawipa sertu hna kan Pathian nangmah na si caah nawl a ngeitu kan Pathian nangmah na si ko. Uknak vialte a neitu kan Pathian nangmah na si. Hruaitu vialte, siangpahrang vialte cungah nawl ngeitu kan Pathian nangmah na si ko caah Aw kan Pathian Kawlram uknak kong le buai le bainak kong ah nang kan au i ka pa nang kan sawm i nang kan tlangtlak tuah cang ko cang tiah ka pa thla kan cam. Minung le kam ka pa ṭang len ko hmanh si law nangmah hna na kan tlakpi lo nai tel lo cu siamtlinnak um lai lo caah khua kan khannak lai relnak vialte ah telpi hram hna law carnau lo te ka pa daihnak lawmhnak he lam kan hruai ko tiah thla kan cam ṭhan. Kan Pathian calawng si loin Bawipa hika ah cu daihnak ca dingah hruaitu CDM rianṭuantu vialte hna an ca zong thla ka campiak hna. Lungthin fak in zan zong i thiam loin le lungrethei Bawipa khua khangtu vialte hna zong telpi hram hna law kan Pathian an thazaang dernak ah ṭhawnnak pe hna law tite cun hruai zia kalpi zia a thiammi dirhmun an si khawhnak ding ca zong thla kan cam. Kan Pathian he ka cawlcangmi Dr. Sa ca zong Bawipa thla kan cam ṭhan beh. Hika lei mi tampi Bawipa ai pe ai tlaimi a si. Kan Pathian i thiam lo nga chan Bawipa khua sa ve lio caan a si. Taksa zong ah ka pa dam a herh, damnak pe, ramdang he Bawipa ai pehtlaihnak zong ah nangmah nih ka pa fimnak, thiamnak chapchin lengmang law a hmuan a ka lei dang nong nai hmang ṭhan law aw cute cun hika kom hawimi hna zong nih zuanhnawh duhnak thinlung zong an neih khawh nakhnga tiangin nangmah nih ka pa biachim a holh rel ah bawm chang ko tiah thla kan campiak ṭhan. Aw kan Pathian culawng si lo nihin ni ah kan that cuahmah mi kan hremtu ralkap ca zong ah Bawipa thla kan cam ve ṭhan ko. Hi ralkap hna zong hin kan Pathian Jesuh na min ka pa thluachuahnak kan pek hna. Kan Pathian nangmah na hngalh lo caah a si. Aw kan Pathian nangmah nih Bawipa nangmah mui lo te nangmah mui keng te na sermi hna an si ve. Aw kan Pathian thlarau nei na sermi hna an si ve. Nangmah na Calvary tlang ah aw kan Pathian temtuar em em in sen chuak in na tlanhmi mi hna an si. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Bawipa an hngalh lo ruangah hi te bantuk hin thil an tuahnak zong a si. Bawipa ngaithiam hna, nangmah nih ka pa i chirnak thinlung pe ṭhan hna law, aw kan Pathian hnu an kir khawh ṭhan nakhnga ca dingah le aw kan Pathian hi thil an tuahmi thawng hin nangmah hngalhnak ah nangmah pemhnak tiang zongah nangmah nih ka pa an thinlung mersan ko hna ti zongah thla kan cam ṭham. Aw kan Pathian Bawipa cu lawng si lo hika kan khua kan ram zuete rampi ca zong thla kan cam ṭhan. Hi ram hi Bawipa nangmah nih na timhtuahmi ram a rak si, thlaw na chuahmi ram a si. Sihmanhsehlaw mi tampi nih cu thlaw na chuah cangmi cu kan za i na thluachuah Bawipa kan za cang i petu kan Pathian nangmah an philhmi minung tampi kan um. Mah duh salam in mah fimnak, thiamnak, hngalhnak, rumnak, ṭhawnnak i rinh zau in nangmah an fuh ti lomi, biakna lam ti lomi minung tampi an um i cu lawng hmanh si loin an fim tuk ruangah Bawipa an hngalh tuk ruangah nu le nu umnak te hna pa le pa umnak tiang hna an onh i nau thahnak te hna Bawipa a sual lo tiah pom cangmi minung vialte an ca zong Bawipa thla ka campiak hna. Thiang Thlarau nangmah dah ti lo cu an nunnak an chung rianṭuan khomi ahohmanh kan um lo caah nangmah lila cawlcang ṭhan ni law an thinlung chungah ka pa cawl ṭhang ṭhan ni law kan palh ti Bawipa fiang tein Bawipa an hngalh ṭhan i aw ka pa nangmah tu an hoih ṭhan ve i nangmah lei kam tu Bawipa an thinlung na mer khawh nak hnga ca dingah Thiang Thlarau nangmah lila nih an thinlung chungah tawngcang hram ko hna tiah thla kan cam. Hi kan khua kan ram zuet ram chung zongah revival Bawipa ṭhangphawnak nganpi a tlun khawhnak hnga ca ding zongah Bawipa thla kan cam ṭham. Kan Pathian cu lawng si lo tu chun caan ah thawngṭha ne biatak an kan chimtu kan pastor ca zong thla kan cam ṭhan. A le a dang na hman bantukin tu chun caan zong a hmang ṭhan rih law hi a ngaitu vialte hna kan nunnak ah hin thlarau le chambau mi hna nih ṭhawnnak ah kan lak i taksa Bawipa chambau mi hna nih ka ba ṭhawnnak cahnak ah kan hman khawh nakhnga ca dingah hi na fa hmurka zong hmang ṭhan ko tiah thla kan cam. Tu chun caan ah hi na salpa nih lungtak thintak tein na hmaika ka aunak aw cu na ka theih cang i a rem bik a ṭha bik na ti ningin thluachuahnak he lam na kan hruai cio ko lai caah kai lawm ti chim buin Khamhtu Jesuh min na sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Amen. Thank. Pathian Fapa. Thihnak le Seol hna nih kan sualnak ruangah an ṭhenmi kha vengtu ralkap ṭhawnnak le thihnak hna nih tlaih khawh lo. Pa Pathian ṭhawnnak nih thihnak in a thawhter ṭhan. Hallelujah, vancung ṭhawnnak a langhtertu thawhṭhannak, zungzal nunnak hmuhsaktu, zungzal nunnak hmuhsaktu, mi vialte ca ruahchannak petu, Jesuh Khrih thawhṭhannak sung zumtu vialte teinak petu thawhṭhannak. Thlarau saltang nang le kei caah sual man thihnak vailamtah cungah tuar in Sual thong sungin kan luatnak hnga sualnak le palhnak ngei lo kan sualnak ruangah sual an phawtmi kha a thihnak cu kan thihnak a vuinak zong a vui chih thawhṭhannak zong ah amah he kan tho ṭhan. Hallelujah, vancung ṭhawnnak a langhtertu thawhṭhannak, thihnak teitu thawhṭhannak, zungzal nunnak hmuhsaktu, mi vialte ca ruahchannak petu, Jesuh Khrih thawhṭhannak sung zumtu vialte teinak petu thawhṭhannak. A cung sannak pa orhlei kam ah nang le kei ca umnak hmun a rem dih. A voi hnihnak a ra ṭhan lai. Harnak le buainak chungin a zumtu hna kha lak ṭhan dingah vancung ralkap ṭhawnnak le muko thawng he a ra lai. Lehrnak kaltak in thihnak leng kan tho lai. Hallelujah, vancung ṭhawnnak a langhtertu thawhṭhannak, thihnak teitu thawhṭhannak, zungzal nunnak hmuhsaktu, mi vialte ca ruahchannak petu, Jesuh Khrih thawhṭhannak sung zumtu vialte teinak petu. Hallelujah, vancung ṭhawnnak a langhtertu thawhṭhannak, thihnak teitu thawhṭhannak, zungzal nunnak hmuhsaktu, mi vialte ca ruahchannak petu, Jesuh Khrih thawhṭhannak sung zumtu vialte teinak petu thawhṭhannak. Bawipa nih cawnnak pek piak ko seh. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni caan ah tu bantukin keimah zong a rak rami zum pau le nau vialte hna hika hmun a rami vialte le online in kan telpimi vialte nan dihlak cungah kan i lawm i Pathian nih thluachuahnak kan pe cio hna seh. Pathian bia kan kal colh lai. Tuchun ah hin i ruahṭi hna sih tiah kai thimmi cu minor prophet a simi Habakuk cauk kha a dihlak in chim khawh kaa zuam lai. Habakuk cauk a dihlak in chim khawh kaa zuam lai i sihmanhsehlaw a reltu cu ka duhnak te lawng ka rel ko lai i ka chim tik tu ah khan ka van cover te lai. Habakuk a ngan pahnih a hme pali, pathumnak khan ka rel lai. Habakuk dal hnihnak relnak pathum in si lai. Na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phan rih lo caah a ṭial an ṭial. Asinain a caan cu khulrang in a ra lio ko i kan hmuhsakmi a tling hrimhrim ko lai. A caan cu a raumi a lo lai, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai i sau a rau ti lai lo a ti. Cun a bia cu hihi a si: A ṭhalomi cu an nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu an nung lai. Pathian sinah zumhtlak a sinak thawngin a nung lai a ti. Dal thumnak caang 17 in ka rel lai. Theipi kung cu par loin mitsur ruang zongah a thei um hmanh hlah seh. Olive thing cu tlai loin lo zongah tirawl zeihmanh chuak loin um hmanh seh. Kawm chungah saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hmanh hna hlah seh law Bawipa cun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai i a ka khamhtu Pathian cu kaa lawm ka lawmh ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak hram a si. Ka ke cu sazuk ke bantukin a khul a remter hna i tlangsang cungah khan a ka hruai. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bible sianginn kan rak kai lio ah hin Rengkun kan kai lio ah kan sayapa hi ai capo ngaimi pakhat um. Mah cu pa nih cun Mirang min a nei lomi paoh hi Mirang min a rak kan sak. Keimah zong hi min ka rak nei lo, John Zathleng ti lawng ka rak si. A duhmi paoh kha Bible chung in ummi siseh a duhmi min paoh a rak sak thluahmah hna i mui mui zoh deuh khin a rak sak sakmi so hei ko. Lo hi he belo kan si ṭung lai ti le an kan sak hlan i sak cio si kan ti i kei hna zawn ka rak kan ti le kai ti thai le tu he vai ah zeiti ngai ngai a sullam zong khi um lem hlah kha khan ka rak ka sak. Kan hawipa Falam pa ha paoh nawn mi te le kan siapa nih a van zor oh nangmah hi Habakuk bak na si tiah rak ti le Habakuk khi ha paoh mi paoh khi Habakuk phun in sak ding ah khan a rak lo pah nain sinain Habakuk cauk ṭha te kan van rel tik study kan tuah ṭhan tikah hin khuaruahhar taktak an thaw a rak thaw khuaruahhar taktak in sullam an rak ngei. Khi ruahchannak Khrihfa mi hna kan zumhnak i kan i ruahchannak ah ruahchannak ngan taktak a rak kan petu a si. Caṭial thiam minthang pawl cheukhat le Baibal thiamsang pawl nih cun Habakuk cauk khi a rak um lo sual lai ti hi an rak phang ngaingaimi pakhat a si. Cucaah cucu tuchun an zoh ṭi hna si ti kha sawm kan duhmi hna si. Caṭialtu Habakuk hi amah kaa dang ah an ṭial tuk lo. Baibal chung nan zoh tikah Habakuk timi min in nan hmu theng lai lo. Amah Habakuk i dal khatnak le dal thumnak lawng ah hin Habakuk prophet ti kha a lang i cucaah cun Habakuk hi prophet pakhat a si. A phun hi Levi miphun a si lai tiah Baibal thiamsang nih an zumh. A ruang cu a cauk khi dal khat dal hnih dal thum te lawng um. Dal thum te lawng um, a tlawm te lawng a si. Mah cu dal thum chungah cun zeidah a ṭial ti si ahcun Pentateuch timi Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy timi cauk uk nga te hna le Psalm te hna le Phungtluk bia te hna le Jeremiah te hna le kha pawl tete a lakmi tete le a caṭial dan an zoh tikah hin hi pawl kong ṭha te a rak hngalmi a rak theimi pakhat a si hrimhrim ti kha an zumh i cucaah cun tlangbawi phun a simi Levi miphun a si hrimhrim lai tiah hin cheukhat nih an zumh. Caṭial caan hi BC 606 in 604 kar hrawnghrang a si dawh a si i Babylon cozah a rak kai lai te ah a rak kai hrawng te ah hin a ṭialmi a si ti kha van chim ka duh. A ṭialnak hmun zong hi Jerusalem a um lio in ṭial dawh a si. Zeicahtiah dal hnihnak kan rel tikah Pathian in a ka let hnga maw tiah a chuak i hauka in Pathian lehnak cu a bawh tiah a lang i cu hauka kha Jerusalem hauka a si. Cucaah cun Jerusalem a ṭialmi a si. Historical background tlawmpal te van chim ta ka duh. Historical background cu zei a si kan ti si ahcun Israel mi pawl kha kum 400 le kum 50 kum 400 le kum 30 kha Egypt ram ah sal an tang i an hon chuak i Kanaan ram ah Moses nih a rak hruai hna. An ra ti lampi Kanaan ram an phak ah khan siangpahrang timi an nei lo. An kam vialte kha siasal a biami ram lawng te an si, siangpahrang ngei dih. Cu tikah Israel mi kha siangpahrang ngei lo i an um tikah khan profet Samuel lio chan ah khan Samuel chan ah khan an nawl. Siangpahrang kan pe ve ramdang hi miphun dang cu zoh hna hi siangpahrang an nei hi siangpahrang kan pe ve ti an ti. Samuel nih nan nih cu siangpahrang nan hau lo nan siangpahrang cu Pathian a si hi hmuh loin an umpi hna an lang lo ding in an, nan hmu lo na an umpi hna i amah nih an hruaimi hna nan si caah siangpahrang nan herh lo a ti. Sihmanhsehlaw an nawl peng i Pathian nih timi cu Samuel nangmah an in hlawt si loin keimah an ka duh lo an ka hlawt a si caah hin an duhmi siangpahrang cu ka pek hna lai ti i Saul pumrua ṭha taktakmi Saul siangpahrang pa kha a pek hna. Kum 40 Saul nih a rak uk hna tikah khan kum 40 chungah Saul a uk chungah Amalek miphun pawl he cucun Philistine pawl he a dangdang pawl he ral an tu peng Israel pawl kha. David nih a hon chawn i David nih kum 40 a van uk ve i David nih ral vialte a tei dih i kum 40 uk chungah hin Israel mi pawl ral an nei lo. David chan ah an rum ngai, an ralkap le bang cu khuaruahhar an tam i cucaah siangpahrang pahnihnak zong ka rak chim bal kha David a rak i phorhlaw bal kha aw. Cucaah cun mah kha caah khan khuaruahhar an ralkap zong a tam i an rum i an ṭhawng i David chan lio khuaruahhar an ṭha. Solomon David a van thi in a fapa Solomon nih a chon i a chawn i Solomon chan le bang ahcun Israel miphun an rum tuk ah hin sui le lungvar pawl i ngun te pawl hna cu zeihmanh an rel hna lo ti Bible ca va rel u law ngun te pawl hna cu Israel mi pawl hin zeihmanh an rel lo ti catluk bak cun a rum a lian nganmi ah Pathian nih hin David chan ah khan a rak ser hna. Sihmanhsehlaw David kha tukforhnak phunphun ruang kha kan hon tluk ril van si kaw sorry Solomon kha nupi tampi a ngei i a fale chan ah khan mah cu Israel pennak cu ṭhen hi ai ṭhen. Chaklei pennak hika lei pennak chaklei pennak kan timi hi Israel tiah auh a si i Jakob fale miphun phunhra kha hika hin an um. Jakob fale miphun phunhra an um i an khua cu an khuapi cu Samaria khua a si. Mah cucu siangpahrang pahleikua atu Habakuk chan tiang ah hin Habakuk chan tiang ah siangpahrang pahleikua nih an uk hna. Siangpahrang pahleikua nih Israel ram cu an uk hna i mah cu pahleikua in siangpahrang pakhat lawnglawng hi siangpahrang pakhat lawnglawng nih hin Pathian a thei i Pathian aa bochanmi a si ti kha van langhter ka duh. Cu lo paohpaoh pahleiriat siangpahrang pahleiriat tangah cun siasal an bia a phunphun in sualnak phun zakip an tuah i Pathian a lung an fahter ngaingai. Cucaah cun annih chan le bang ah cun zeidah si kan ti si ahcun Jerusalem i temple hmanh kal hau ti lo an rak ti hna i khaka zawn ah temple an rak tuah i anmah tein Pathian biaknak tiang an rak tuah bal. Pathian hi a thin a hung ngaingai Israel cungah. Cucaah hika chaklei pennak Israel cu zeidah a cang kan ti si ahcun ral an ral nih an tok lengmang hna, an ṭhuat lengmang hna. Assyria nih hin a rak lak hna i BC 722 ah Assyria nih cuka cu a tuk i a lak dih hna i an nungak ṭhaṭha, an tlangval ṭhaṭha vialte kha a lak dih hna i Assyrian khuapi ah a kalpi hna i cuka hmun ah cun nupi an i tuah, pasal ah an i tuah hna i fa an hon nei i cu an fa Assyria mi le cu Israel mi pawl nih an neihmi fa pawl kha lakfa bantukin thisen ai cawh cangmi an si an ti Samaria an ti hna. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih chan lio ah Samaria pawl le Judah mi pawl cu uico le meheh bantukin an i hua kan timi te kha a tuanbia nan fiannak ding caah mah kha background te kha van chimh ta hna ka duh. Kha thlanglei hika lei i ummi pawl hi ka van chim ve ta lai. Thlanglei ummi pawl hi Judah ti an kawh hna i Judah hika i ummi cu Benjamin phun le cukhawh cun Judah timi miphun phun hnih lawng an um. An khualipi cu Jerusalem kan timi khuapi khi a si. Mah cucu Rehoboam nih a hruai hna i hika ah hin zeidah si kan ti si ahcun Siangpahrang hi pahleiriat an ṭuan i siangpahrang pahleiriat chungah siangpahrang pariat hi Pathian a ṭihmi an si. A dang siangpahrang pahra cu Pathian a ṭih lomi an si. Tutan i Habakuk nih ca a ṭial lio ah hin siangpahrang Jehoiakim timi pa a ṭuan lio a si i Jehoiakim cu Pathian a ṭih lomi pa, Pathian zeihmanh i a rel lomi pa nih a uk lio hna chan a si ti kha van chim ta ka van duhmi si. Israel mi an si ah, Judah miphun an si ah, an pahnih ning in Pathian thei lomi siangpahrang nih an hruai paoh hna ahcun An i hruainak leadership kha an i hruainak an leadership kha a rawk dih. Nu le nu sualnak, pa le pa sualnak, cukha cun hlawhhlang an khat. Siasal biaknak an kal. Hetchet le maw tiah a ding lo ning in sipuai an tuah, a ding lo ning chawn ei. Cun sal an tlaih hna, an hrem hna, sifak mi nuhmei mi hna kha hetchet maw an namnet hna. Dinnak timi um ti lo, biading timi um ti lo. Nuhmei pa le mirum pa taza nih cuai tikah nuhmei nu kha a ding ko zongah biaceihtu pa nih khan nuhmei nu kha a sunghter peng. Cucaah cun a ding lomi siangpahrang nih an uk hna poah ah an ram hi corruption rawhralnak in a khat i a lakchong in mipi an tuar i cu bantuk i an tuar cuahmah mi cu profet Habakkuk nih hin a hmuh tikah a celh bak in a celh. A nunnak nih a celh bak in a celh lo. Ani profet Habakkuk cu khi kar Judah ram i lei i um si ka ti cang kha. Cucaah cun profet Habakkuk nih atu tan Habakkuk dal khat dal hnih dal thumnak hi atu he biatak tein Pathian he bia an ruahnak si. Profet cauk dang pawl, profet dang pawl cu Pathian nih direct bia ruah hna. Maw Hezekiah te hna, Jeremiah te hna, Isaiah te hna, Nehemiah te hna, a dangdang pawl kha Pathian nih bia ruah hna i va kal Israel mi pawl cuticun va ti hna, ka hrawk hna lai cuticun cuticun Nineveh khualipi ah va kal law cuticun cuticun an sual an chir ka khangh hna lai ti va chim. Profet pawl cu an kal in chimh. Sihmanhsehlaw tutan Habakkuk cu kha pawl si lo. Amah tu nih khin Pathian hi a chalh. Amah tu nih hin Pathian hi bia a halmi a si ti kha langhter ka duh. Kha ka van rel hmanh lai. A dal khatnak ah Pathian kha complain bak a tuah amah nih. A tuahmi cu ti hin si. Dal khatnak caang hnihnak Maw Bawipa, zei can dah nangmah cu kan auh lengmang lai i let loin na ka um lai. A kenkip ah zaang-ennak lawng a um ko, tiah na sinah ka au. Sihmanhsehlaw khamhnak zeihmanh na tuah hlei lo. Zei can dah kan auh lengmang ko rih lai? Zeicahdah ṭhatlonak hi vialte hi na ka hmuhter i mi nih fahnak an inmi cu na zoh sawsawh men ko? Rawhralnak le zaang-ennak nih an kan chuahhnawh. Remlonak kha a chuak i siknak kha a tam. Cucaah nawlbia cu san an tlai ti lo i biading cu teitu an si kho ti lo. Miṭhalo nih khan miding cu an fim nen hna i cucaah biading cu merh lengmang a si ko cang. Bawipa, siangpahrang nangmah an thei ti lomi dinnak le a hmaanmi a ṭanh ti lomi nangmah an hngal ti lomi siangpahrang hna nih an hung kan uk tikah hin mirum pawl, misual pawl, miṭha mirum ka ti tikah mirum Pathian thei si lo mu, mirum Pathian thei lo khi ka chim duhnak. Mirum Pathian thei lo pawl, mihakkau pawl an lor cang i nam nihnak a phunphun a tlung cang i cucaah lungfak tein na hman vemi na thlah vemi profet Habakuk pakhat a si vemi nih hin bia kan halmi cu hi si. Zeican remruam dah na sinah hin thla ka cam lengmang i ka khat te zong hin na ka leh ve lo ti. Oh, Pathian mi hman thlahmi profet nih thla a cam lengmang nain Bawipa nih a let lo. Ka te kha a muru ngai pakhat si. Zeican remruam dah na sinah hin ka kun lengmang le thla ka cam lengmang ve le hi hi hna pawl hi a si kho lo e a si kho lo e tiah thla ka cam lengmang nain na ka let lo ee. Bawipa zaangfahnak tein dinnak ka duh. A dingmi siangpahrang kan pe. Dinnak ka duh. A hmaan ning tein bia kan ceih law misual pawl, miṭhalo pawl, kan ram Judah ram i ummi pawl, miṭhalo pawl, hruaitu vialte hna, uktu vialte hna hi hrawk cikcek cang hna law dinnak maw Bawipa kan zaangfah ko ti hin Habakuk he dak tiah a cam si lo ee. Voi tampi a cam lengmang, a cam lengmang, Pathian sinah a kun lengmang ti chim ka duh si. Kha u le nau hna, kanmah kan umnak American ram zong hi siangpahrang pakhat pakhat kan siang siangpahrang te ko si te ko president pawl siangpahrang pawl an van i thleng thluahmah i Pathian a ṭihmi le a ṭih lomi cu an van kan hruai tikah a chung i policy ah i hruainak ah policy a tampi ai dang thluahmah ko la. Kawlram zong si ko khoika paoh si ko. Kawlram zong cu ṭhiamṭhiam Pathian a ṭihmi ram a si le si lo kha nan man in nan hngalh dih. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam si ko. Chungkhur khar zong si, pumpak cio zong kan si. Habakuk hi duh a nun tuknak cu kha bantuk sualnak um tikah, kha bantuk dinlonak le kha bantuk thil hmaan lo um tikah hin va si ko seh a ti kho hrimhrim lo. A kun le Pathian sinah lungfak tein thla a cam lengmang, a cam lengmang i Pathian kha a hal lengmang i maw Bawipa na zoh sawsawh ko hna e, dinnak kan zaangfah ko lo tiah Pathian sinah a kun lengmang mi pa a si. Na chungkhur khar an rawk tikah America cozah pi America rampi sualnak i a tluk thluahmah tikah Pathian a ṭih taktakmi le Pathian a daw taktakmi na si ahcun nai nuam theng la lo. Cun kan Kawlrampi hi sualnak i a tluk i rawhralnak dinlonak a rawh cuahmah lio ah hin Bawipa a ṭihmi hna nih cun nan i nuam kho theng lem la lo. Na chungkhur khar na pasal, na fanu, na fapa, na vapa, na nupi sualnak chung i an tlik ril cuahmah lio hi e se tak in hnangam tak nuam tak in um khawh rih a si ahcun a si lo. Cucaah cun Habakkuk nunnak a duh a nungmi cu thil dik lo, thil ṭha lo, thil hmaan lo, thil sual a hmuh tikah hin dai tein um kho lo i Bawipa sinah hin maw kan zaangfah ko dinnak ding caah tiah thla a cammi pa a si ti kha ka hmun ah van langhter pakhatnak ah chim ka duhmi si. Mathai ngan paruk Mathai ngan panga hme paruk ahcun Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah chiami cu lunglawmmi nan si dah Pathian nih nan duhnak a tlinter lai a ti. Pathian duhnak ti men khin a leh. Duhnak ca tam tuk tikah khan kan chim kho men lai lo. Asinain Amirang Bible ca cun Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Dinnak caah dinnak kha rawl ṭam le tihal bantuk i a ṭammi hna cu lunglawmmi nan va si Pathian nih nan duhnak a tlinter lai a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Caan saupi cuticun a um. Thla a cam i a let lo. Johan a ngan 11 ah Bethany khua Jesuh Khrih le kala zultu Jerusalem ah an um i Mary le Martha nih na dawt tukmi Lazaru kha a zaw i a thi dengmang cang i rak ra law rak damter ti an ti. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih Lazaru cu a dawt tuk caah nithum chung Jerusalem ah a caam i a kal duh lo, a kal lo tiah a ti Bible ca nih. A dawt tuk ah va kal la damter rua lai tin lakah Habakuk zong a dawt tuk i a kal la la a leh colh rua lai tin lakah let lo bak in Habakuk zong Pathian nih a um i cun Mary le Martha zong kha an thlacamnak an kawhnak kha let lo tein Pathian nih a um i nithum hnu ah a kal. Cucaah cun Habakuk nih dal khatnak tunai ka relmi ah khan a timi cu Maw Bawipa ka khuaruah na har ka lung na hring. Zeitindah hi pawl hi na zoh sawsawh khawh ko ning hna a si i zeitindah miding lo misual mi pawl hna an rum chin lengmang an ṭhawn chin lengmang i zeiti hmanh in na tuah lomi hna ka ruah tikah ka khuaruah a har ti. Atheist pawl Pathian a um lo a timi pawl le minung tampi tu chan vawlei zong ah kan fale nih nan ton lai minung tampi nih cun Pathian an zum lonak a ruang hi kaa zawn bak si. Pathian hi a um taktak ko a si ahcun ISIS pawl hi a thah viar hna lai. Pathian hi um tak ko a sin Kawl ralkap pe aa hlauh cikcek hna lai. Pathian hi um taktak ko a si misual pawl an thihter te hna lai ti kha annih nih an zumh bakmi si. Habakuk zong nih a zumh bakmi si. Sihmanhsehlaw zeitin dak si hnga a thihter hna lo. Zeitin dak si hnga a mak ko a tangah a phi kan pek ṭhan te hna lai. Cucaah cun chuak cicit lai ciu. Khuaruahhar bak si. Pathian nih minung a kan ser ah hin nangmah duhnak tlinter dingah a kan ser lo. Nan van fiang ma? Pathian nih hin minung a ser tikah hin nangmah duhnak tlinter dingah a si lo. Pastor pa pakhat pa nih a fapa nih zimbong bicawk a hauh lengmang ti seh. Hauh lengmang i ka pa ka cawk piak te a pa nih a tangka kan nei lo a thi lengmang la donghnak ah cun ti bi cu na ka hrin na ka hrin in zimbong bi ka cawk piak te. A pa nih kan hrin lio ah hin zimbawm biacawk piak hau lo ding kan hrin a ti ve ti si. Ka ti duhmi cu Habakuk duhnak tlinter kha Pathian aa timhmi si rih lo. Nangmah duhnak tlinter kha Pathian aa timhmi si lo i Pathian nih ai timhmi cu amah duhnak tlintertu dingah nangmah tu kha an thimmi na si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khate kha a muru ngaingai a hung si ti kha van langhter ka duh. Cucaah cun awlok a chong. Job zong nih a rak timi cu maw Bawipa zei sualnak dah ka tuah zei bantuk ṭhatlonak dah ka tuah miding ka si mifel ka si asinain zei ruangah dah hitin rumro hin ka tuar i ka fanu le ka fapa an thi hma rung nih ka tlun i ti hi ka um ti kha a hal bal. Cucaah cun ka chuah ni ka chuah zan hna kha chiatser si ko seh a ti thluahmah i Job a ngan 40 ah Pathian nih Job na bia rekeih pa na si lo maw bia kan hal lai. Van ka sak lio ah khoika dah na um? Vawlei ka sak lio ah khoika dah na um? Fing le tlang le ti le thli vialte ka ser ah khoika dah na um? Nangmah nih zeitel na ka bawmhmi um maw? Nangmah thatham cu leidip menmen lawng hin a si ko cu. Cu bantuk leidip a simi nih cun maw keimah cu complain na ka tuah ngam ti kha si cu. Khakha Habakuk nih a pakhatnak ah a halmi a si. Cu tikah caan saupi a hon rauh hnuah Pathian nih Habakuk cu a lehmi cu hi a si. Dal khatnak caang ngan caang 11. Khaldi mi Babylon cu ka thawhter hna lai i annih cu mipuar mithintawi an si. Anmah inn a si lomi lak awkah khan vawlei cung khuazakip ah an kal. Mi ṭihnung ngaingai an si. Anmah nawl hlei ahcun aho nawl hmanh an duh lo. An rangtum hna cu pawlai nakin an khul a rang deuh. Zan i a vakmi cenghngia nakin ṭih an nung deuh. An lenghnuktu rangtum hna nih khan he tiah vawlei kha an huah i langta nih sa a vun zuan hnawh vungmang bantuk khin lamhlapi in an ra. Hi mi vialte hna hi zaang-ennak tuah awkah a rami an si. An mui ṭihnung cu nichuahlei thli bantuk a si. Sal i an tlaihmi hna cu thasezat an si. Siangpahrang cu an nihsawh men ko hna i uktu bawi hna cu zeihmanh ah an rel hna lo. Ralhau an hmuh hna, an hmuh ah annih a chuak men i raltuknak chuntlung kha an ser hnawh duahmah hna i an lak ko hna. Cun nannih cu thlitu bantuk i an lan i an lo. An ṭhawnnak an Pathian an i sermi hna cu vansang au in an um. A lehmi cu Habakkuk kha atu cu kan leh cang na ka halmi. Na mi Judah mi pawl an si ah na miphun misual pawl hna biaceihtu ding ah hin Babylon Khaldi tiah timi ka Babylon si. Babylon cozah hi ka thawhter lai hi. Cu Babylon cozah cu atu i nanmah minung an hruaitu mi hna nakin a let bak in a sualmi a rapthlakmi minung kan pek lai tiah a ti. Cu pawl cu an sual tuk ah hin nanmah minung vialte hi minung hmu zong in hmu hna lai lo, saram tha bang in tha hna lai, saram tuah bang in tuah hna lai. An rangtum hmanh i khuaruahhar an ṭhawng, mupi bantuk bakin vawlei an cuk i an zuan hnawh hna, an thah duahmah hna bantukin cu Babylon cozah cu ka ṭhawnter lai i nanmah minung pawl kha an, an in hrem hna lai, dan an in tat hna lai tiah Pathian nih hin a lehmi bia a si. Habakkuk dal khat caang khat in caang linak ah zei ruangah dah Pathian nih a rak leh hna lo? A leh lonak hna a ruang cu Pathian nih hin Israel mi pawl, Judah mi pawl a dawtmi a fale hi i chir caan a pek hna caah a si. Ka nolh lai. Pathian nih hin na sual le cangka ka sual le cangka in a lung a tling lo tuk ko nain dan a kan tat colh lonak hi nangmah le keimah hi i chir hna seh ka sinah kir hna seh ti a duh caah a si. Egypt maw Israel mi pawl Judah mi pawl zong Pathian nih a ngan lengmang hna nain caan a za cang a ti hnu ah an kir ti lo tikah cun anmah biaceihtu ding ah anmah nakin a let in a tam tuk in a sual rapthlakmi Babylon cozah kha a pek hna i cu hna nih cun an kal hnawh hna i ngaihthiamnak um ti lo. Saram thah in an thah men hna, an ṭhuat men hna. An hau vialte, an ṭhe dih, an sil vialte an ṭhuat dih. An thil vialte, an lo vialte an cil nan deh hrawk piak dih hna. An inn vialte an cil man pa dih hna. Ngaihthiamnak um loin an cil man dih hna. U le nau hna, Genesis ngan pali me pahra Kai, khoika dah na nau Abel kha um a ti Pathian nih. Ai thawh i Kai nih cun ka naupa congtu ka si lo ka thei lo Pathian a ti. Vawlei in na naupa thisen hi a au i ka sinah hin a ka auh lengmang ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A sual lomi thi dor khat na chuahmi pa hi khat te men khan a luang tiah ruat hlah. Kha pa thisen kha dawkaw ka sinah a au peng cu khoika dah na chiah e tiah a ti cu. Cu tikah Pathian nih cun a caan a za kai na sualnak nai win khan duh lo caah na thisen na luanter rualrual te hin nangmah zong khoika na kalnak poah ah na nun chung ral na ngei lai. Pathian nih bia ceih bak. Zumlotu vialte hna nihin an nun caan i an i ngaihchih lo a si ahcun ni donghnak ni ṭhutden rang cungah biaceihnak an si te lai zungzal in zungzal in hell ah thlak an si dih te lai. Nihin ni zumtu ai timi vialte Pathian dawtnak taktak kan theih lo sual a si ahcun biaceih kan ing ṭhan te lai u le nau hna. Nihin ni kan Kawlram zongah hin kan ralkap pawl maw dangdang zongah hin headset maw tiah thisen a lai duh paoh i a ummi nunnak a hmangmi pawl vialte hi an nun chungah an tu bantuk dantat an si lai i an thih hnu tiangin zungzal in zungzal tiang hell ah thlak an si te lai an sual ning ngaihchih lo ahcun Pathian cu zei ruangah dah zokzok in a ti colh lo ti si ahcun a kan zaangfah rih caah hin biaceihnak a phak hlan ah kan tuar dingmi dantatnak biaceihnak a fah tuk caah a kan zaangfah caah i chir ta hna seh tiah nem te le thinfual te in a kan kawh i biathlam ah ngai hmanh Innka hram ah ka dir, ka kingh. Aka innka a kawn i mi paoh cu an chungah ka lut lai ti. Sihmanhsehlaw innka a zungzal a king lai lo ti ka theih a hau. Ni caan ah pumpak in keimah nunnak ah, nangmah nunnak ah, na chungkhar nunnak ah Pathian nih hin voi tampi duh paoh in na nun cuahmah ko bu ah Pathian thei lo i duh paoh in na nun cuahmah ko bu ah kan nun cuahmah kan sual bu cuahmah lio ah dantatnak kan in lo tikah hin maw aw vei ah kan i khat ko he kan vei ko ah kan tluang ko ti ma ruat citcet lai ci an zaangfah rih caah si. Na hmaika hin dantatnak a ra dengmang cang, biaceihnak a ra dengmang cang. Vawlei biaceihnak lawng hmanh si lo, na thih hnu tiang zungzal biaceihnak na in sual lai ding a phan um tuk. Cu ahcun Habakuk nih a leh ṭhanmi cu hi si. Dal dal caang 12 in 17 nak ah khan si. Ka Pathian, nangmah cu a thiang i zungzal a nungmi na si, maw Bawipa. Annih kha biaceih ah tuu ah a ser hna cu nangmah na si. Maw lungpi, annih kha biaceihnak ah biakhiaktu i a sertu hna cu nangmah na si. Zeitindah a si? Kanmah hi kan va sual ngai kan vai ti le kanmah nakin a sual deuhmi tu cu Babylon cu biaceihtu dingah na hei kan pek hoi le zeitin hme si ka khuaruah har. A voi khatnak thla ka cam lengmang na ka let lo timi complain a tuahmi kha si. A voi hnihnak cu a hon leh le a lehmi cu a sual taktakmi in a leh le khanak i a sual deuhmi khan a leh le zeitin hme si hoi hi tluk in misual le Pathian a thei lomi a dingmi Pathian nih a ding lomi Babylon pawl khi nai thawh riangmang hna le kanmah biaceihtu dingah dantatu dingah cun na hman hoi hna le zeitin hme a si aw tiah fakpi in a au. Pathian nih hin senior bia hlan si law kan liang te kan bengh caan um. A caan caan ahcun thongh a ti maw chuih a ti maw kha phun in kan kawh caan um. Israel mi pawl zong hi Pathian nih hin Pharaoh kuttang an um lio ah khan harnak phun hra phun zakip in an pawngkam ah miphun kuttong in Pathian nih a ṭhawnnak a langhter. Rili senpi kha a tanpi hna. Mimtel mana a cawm hna. Lungpi cung in ti a chuahter. An ral vialte anmah thazaang si loin Pathian ṭhawnnak in ral vialte a dohpiak hna, a teipiak hna i khuaruahhar in mithmuh kuttong hin Pathian nih hin a kawh hna i hetchat le maw ti ah hin a ṭhawnnak a langhter hna i lam a hruai hna. Sihmanhsehlaw khuaruahhar ngai an si. Kanaan ram a phak veve tikah Kanaan ram an phak tikah an siangpahrang pahlei kua an siangpahrang pahlei riat ah hin hika minung pariat lawng nih Pathian an thei i pahra nih cun khuaruahhar in sualnak an khat i hika i minung pahlei kua minung pahlei riat chan ahcun sualnak an khat i siasal biaknak a phunphun ah an tlu an ril i Pathian nih nem tein a kawh lengmang hna. A caan caan ah raltuknak in a kawh hna, a caan caan ah sal in a kawh hna, a phunphun a kawh hna. Sihmanhsehlaw auh khawh an si lo. A donghnak ahcun Babylon cozah bak a thlah hnawh hna i kum 70 reng lo an tlaih hna i sal ah an hrem hna i an ṭhuat hna i minung tam tuk te an nunnak le. U le nau hna, kanmah zong kan i ralring ngaingai a hau. Pathian nih nem tein kan kawh lio ah hin ai pum lomi zong zei hlah, ai pummi zong zei voi ah dang hlah, tholom a thomi zong dang hlah, a tho lomi zong dang hlah ti kha a si lo. U le nau hna, nangmah tahnak ah cun ka rum ko, ka ṭhawng ko, kai pum lo zongah ka tluang thluahmah ko, ka lahkhah ṭha thluahmah na ti men lai. Thla ka cam lo zong ka tluang thluahmah na ti men lai nain a si lo. Bawipa nih nem tein ka fa na nun hlun kaltak hiti na um lengmang mi hi kaltak za cang rak kir cang an kan ti lio hi kan ngaih lo a si ahcun kan nunnak nih a tuar kho ti lai lo. Ihkhun cung hna in kan pianthar caan te men lai. Tho kho ti lo ding an thlan thlan tlak lai hna kan pianthar caan te men lai u le nau hna. Cucaah cun atu hi chir caan a si. Atu hi Bawipa lei ah kir caan a si. Cu lo ahcun Babylon a hrem hna bantukin Babylon hna a thlah hnawh hna bantuk a kan thlah hnawh in kan cel ti lai lo. Moses kan cel ti lo hi na kan pekmi tirawl nih a kan sim cang ti e cu e khai an za kan kir in Egypt ram i va kir i hamhuai te le cetini te kha va ei diam la sa te vai kha kan haw tuk cang he tiah ramcar ah an au lemang i Pathian a thing hnga. Nan haw taktak ko maw? Nan ordi cu nan hawt tuk. Nanmah duh paoh in nun cu nan hawt tuk. A ṭha. Moses meirul ser la thlah hnawh hna ti. Meirul nih cun Egypt ram kha Satan hmanthlak a langhter cu mu ka chim cang kha. pe hna ti meirul a thlah ciammam hna Israel mi pawl cu a cuk ciammam hna an thi thluahmah ee. Kan duh taktakmi kan minung sinak nih a duhmi cu thihnak dawh si ko cu. Kan taksa thihnak, kan thinlung thihnak, kan thlarau thihnak dawh si ko cu. A ngaingai takte ti lo ahcun Moses sinah a pekmi darul cu Fapa Jesuh Khrih hmelchunhnak a si. Kan duh lo ngangmi tiah na ruah tawnmi Pathian duhnak i thim hi dawh zungzal nunnak a si deuh cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Satan le a party pawl zong hi a caan caan ahcun kanmah zumtu mi hna, a fale hna, mipi hna Pathian lei i kan i hlik phuak ve nak le Bawipa dawtnak kan hngalh khawh nak hnga ding caah Pathian nih hin a rak onh tawn ve ko ti kha kan chim ka duh. Kha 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 dal khatnak si. Dal hnihnak dal hnihnak ah cun Habakuk nih cun hi tluk i misual cu na kan thlah hnawh a ti lio ah khan dal hnihnak ah Pathian nih a lehmi cu ti hin si. Na hmuhmi langhnak a tlin caan cu a phan rih lo caah a ṭial na ṭial lai. Asinain a caan cu khulrang in a ra lio i kan hmuhsakmi cu a tling hrimhrim ko lai. A caan cu a rau lai lo, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai i sau a rau ti lai lo. A caan hi a nai tuk cang, hngak ko, a tling hrimhrim lai. Ka biakam hi ka leh hrimhrim lai lo, a tling hrimhrim lai. Hngak ko lungsau tein ti kha a lehmi si. Pathian nih a caan caan ah a khul a nuar ngaimi a lo minung mit in. Abraham kha fa na ngei lai ti bia kam ah khan kum 70 le kum nga si. Sihmanhsehlaw Isak fa a ngeih taktak ti kha cu kum 20 le kum nga hnu ah a ngei. Kum 100 a si ah. Joseph kha mang a rak manhter lio hrawnghrang le siangpahrang na ṭuan le a rak ti lio hrawnghrang kha a taktak a hei ṭuan tikah kum 15 kum 20 a rau hai. Israel mi hna kha Abraham te chan lio in zeitindah ti Kanaan ram ah kan ka luhpi hna lai ti nain Kanaan ram an luh hlan ah Egypt ram ah kum 400 le kum 30 sal ah an tang ta. Kanaan ram ah kal ne ti hna la hruai hna la ni 30 kal ko ding kha kumpi kum 40 Bawipa nih a hruai hna. David kha a lu ah chiti toih a si Samuel nih a lu ah chiti a toih i siangpahrang ti i na ṭuan lai ti a khanh lio ah khan a lu chiti a toih in siangpahrang a can taktak tikah khan kumpi kum sarih a ra. Paul zong Pathian nih va kal ka thawngṭha chimtu dingah ti a kawh bak khan kum thum a rauh hnu lawng ah thawngṭha a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawi Jesuh Khrih Mary le Martha nih rak ra ti an hei cah Johan a ngan hlei khat ah kan dawt tuk hna ka ra lai a hei ti i a kal taktak tikah cun minung mit cun nithum a rau i nithum an vuinak a rak si cang. Johan a ngan pahnih a me pakhat in 12 ah Kanaan khua nupi ṭhitnak ah Mary nih a timi cu nupi ṭhitu pa mitsur a dih deng cang hi kha zeitel na tuah lai lo maw ti ka nu minu zeihmanh i thlak hlah zeihmanh nai thlak au lai lo keimah nih zeidah ka tuah lai ti hi ka hngalh cun ka caan a phan rih lo ee Mary Martha a tlai tuk tiah nan ruah a tlai lo atu bak hi on time atu bak hi a caan a si Zeicahtiah tlai deuh i nanmah lei kapi atu thengmang te ka ratnak cu Pathian nih hin fak chinchin in sunpar le ngannak a co lai i nanmah zong nih hin fak chinchin Pathian ṭhawnnak nan hmuhnak hnga ding caah a si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Lazarus a thawh hlan cu ahohmanh nih rawk kan thei cio lo caw. Ni thum hnu a hon thawh tikah cun hlan lio minung minung pahnih a thawhtermi le Lazarus thawhnak ah hin Lazarus thawhnak a ropui deuh i Pathian nih khuaruahhar sunpar le ngannak a co deuh cu le nang. Cucaah cun hngak ko Habakuk nan sin i a tlung dingmi kong ah hin lungrethei vansang um hlah hngak ko ti kha hika zawn hmun ah a hon chimmi a si ti kha hon langhter ka duh ṭhan. Palinak ah keywords a si tu tan i kan van i thimmi tlangtar zong ai tel. Cun a bia cu hi a si. A ṭhalomi cu an nung lai lo. Sihmanhsehlaw a dingmi cu an nung lai. Pathian sinah zumhtlak an sinak thawng an nung lai. The just shall live by faith. Pathian sinah zumh an zumhnak thawngin an nung lai ti kha chim a si. Protestant theology ah Roman Catholic i kan rak chuah hlan lio ah hin nawlbia zulhnak te hna tuahsernak ban cu kai ding in rak kan cawnpiak e Roman Catholic nih cu tangah kan rak kal sihmanhsehlaw mah hika Habakuk hi dahawh mithiang Paul nih voi thum bak ai lak i Hebrew ngan pahra me 38 ah cun Roma ngan pakhat a hme 17 Galatia ngan pathum a hme 11 ah. Ka miding mi hna cu an zumhnak thawngin khamh an si lai, an nung lai. The just shall live by faith tiah a rak An tuahsernak si lo, zumhnak thawngin thiamco an si ti kha hi Habakkuk a chimmi hi Paul nih voi thum bak a rak lak i cucu Protestant pawl nanmah le kanmah i kan zumhnak i amaru a kung ah a hong cang ti kha langhter ka duh. Genesis ngan 15 paruk zongah Abraham cu a tuahsernak ruang a si ṭung lo. A zumhnak kha Pathian a cohlan i miding ah a ser ee tiah. Ka zong tiah hin van langhter ka duh. Ka miding mi hna cu zumhnak thawng an nung lai. Egypt rio kumpi kum 400 le kum 30 chung Israel mi sal an tan tikah mithmuh rumro cun siasal ka rak bia hna ko sui cawfa ka rak bia peng hna ko an i ziak tuk cang an pi an pu chan an i ziak tuk. Cucaah lampi an kal lio ah khan kum 40 chung lampi an kal lio zongah khan Pathian nih van in hmuh lo in a hruai hna tikah an i ziak kho bak lo. An i ziak kho bak lo le Moses tlang Sinai tlang a kal lio ah khan zaangfahnak tein sui cawfa kan serpiak law kan biak ko lai an ti. A cel an cel lo mah khakha hmuhmi te biak kha te an the an di rak riam tuk ko rua. A cel an cel lo. Pathian nih Moses nih a khuai piak hna. A pahnihnak ah zeidah an tuah? Moses na Pathian nih hmuh kan duh tuk ti sa hoi cu e. Na Pathian hmuh kan duh tuk le Pathian nih van au le van tum seh kan zoh ta lai ti si ko. An nawl peng Moses nih a ṭha ti Pathian a chim Pathian nih ṭha ra hna seh. Sinai tlang ah kan i tong lai rak ra hna cu tik cu tik zanlei nazi ci zat siang siang nan ṭum pa ti bantuk khi ma si hnga ma rau kan i tong hna lai. An ral Israel mi cu khat hui an chuak lai Pathian kan zoh lai Pathian kan hmu lai an ti an ral Sinai tlang an van kai ciammam e. Pathian cu zanlei sang ah cun a hon ra tak i an i chingmi caan ah cun mim thla lek i ruahpi a sur i ṭek a tla ciammam i vawlei vialte khuari vialte an hon awn ciammam i mi meng tom ngan pin a van i cawl ciammam cu minung hna le minung nih hin celh ding a si lo. Cucaah cun Pathian cu an hmu ngam lo i maw Moses na Pathian hi zei kan ti te sawng ah kalter kan hmuh a sin kan thi dih lai kan ṭih tuk kan ti ṭhan. Nan man fiang thiam lai tiah ka ruah. Cucaah cun Habakkuk lio zong ah hin Judah mi pawl an si Israel pawl an si ah mit hmu lo in Pathian nih a umpi peng ko mi hna kha an i ziak kho lo i zeidah hmuhmi siasal ah an kun peng an biak. Pathian nih a timi cu ka miding mi hna cu an zumhnak thawngin an nung lai ee. We live by faith, not by sight. Hmuhmi ah si loin hmuh lomi zumhnak hin thiamco an si. Hmuh lomi zumhnak hin an nung lai ti kha ni ni ca kan cawnpiak mi si. Khamnak zongah zumhnak a herh bantukin Khrihfa nun zongah zumhnak in kar hlan a si u le nau hna. Pathian hi kha hi zawn te ah nan cawh lo ding ka duhmi cu Habakkuk nih a zumh ning ahcun Pathian nih hin misual pawl hi dan a tat hna lai i ka duh ning in bia a ceih hna lai i a ṭheh dih hna lai ti kha ai zumh ning a si. Ai zumh ning in Pathian nih rian a ṭuan lo tikah khan zeidah a si ti cun Habakkuk cu a celh lo. A lung si a vang i Pathian kha bia a hal i zeitindah a si ti a lunghrinh. Zumhnak timi cu nangmah na duh ning in nangmah na ruah ning in thil a can tik i nai lungsi na di a riam i na zumh khi zumh a si lo. Pathian zumh kan timi cu Pathian cu a nungmi Pathian a si. Pathian cu sertu a si. Pathian cu khoika hmun poah a ummi a si. Pathian cu hmit mu lo a si nain thlarau in kan sinah a um. Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu omnipotent a si. Pathian cu zei khoika hmun poah a um. Pathian cu zeizong vialte a thei dihtu a si. Amah cu dawtnak in a khat. Amah cu velngeihnak, zaangfah le dinnak in a khatmi pa a si. Ekpu chung ka um lio zong ihnak khan ka um lio zong ah rian ka ṭuannak company motor ka mongnak ah cu Pathian cu ka chungah, cu Pathian cu ka sinah, cu Pathian cu hika hmun ah a um i cu pa he cun kan umṭi zungzal ti na mit nih a hmu lo nain zumhnak i na cohlan i na biak na upat i zumhtlak tein na nun kha zumhnak kan timi cu a si. Cucaah Habakkuk sinah a timi cu ka miding mi hna cu Pathian kha zumhtlak tein Pathian kha zumhnak in an biak i an nunpi dingmi kha a si ee tiah the just shall live by faith tiah a hon chimmi te hi van langhter ta ka duh mi si. Khamhnak kan hmuh zong hi kan tuah tharnak si lo. Fapa Jesuh kan zumhnak thawngin khamh kan si. Nangmah zong khamh na sinak hi Fapa Jesuh Khrih na zumhnak thawng khamh na si. Nifatin kan nunnak ah hin mit i hmuh khawh lomi cu Pathian he cun kan um ṭi peng i cu pa duh ning cun kar kan hlang ṭi peng ti hi a biapi tuk. Nangmah na duhmi a tlamtlin lawng i Pathian sin i nai lawmh a si ahcun na hmuhmi paoh i nai lawmh a si ahcun na hmuh lomi thil a can tikah le Habakuk bantuk in nai ruah ning thil a kal lo tikah hin Pathian sin na vui bai ko la. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a timi cu nanmah ah si lo keimah zumhtlak ka sinak tu hi rak zum u law cu pa nih cun kan deuh hna lai lo keimah nih ka theih ko tu awk a simi thil ka theih ko ee tiah a voi khatnak a miphun misual mi vialte hna bia a ceihpiak hna ti kha van langhter ka duh. A voi hnihnak ah cun a timi cu kha hngar hna hlah u ti kan chim hna hngar hna hlah u a tangte a timi cu Babylon hi a sau an ngu lai lo. Mi an thahnak nam, mi an thahnak fei, mi an thahnak meithal, mi an thahnak helicopter bomb an puahnak vialte hi anmah thihnak ah a cang dih lai. Kha a tangte a chim cu tunai ka relmi ah khan mu pahnihnak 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 panga pakul khan kan zoh a si ahcun cucaah cun Babylon cozah vialte misual miṭhalo mi hna hngar hna hlah an dihlak in an hmanmi hriamnam lila he an thihnak a si lai an rawkral dihnak a si lai cucu a rau hrimhrim lai lo hngak ko lungsau tein keimah nih ka tuah lai ti hi hngak ko tiah Bawipa nih a lehmi bia a si. Salm pakhatnak fungkhatnak caang linak ah miṭhalo mi hna khuakhannak ah aa tel lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu mi thluachuak an si. Cu misual mi hna cu favai bantuk hin an loral dih lai. An bia ka ceih hna lai, dan ka tat hna lai tiah. Phulham hi nanmah rian si lo, keimah rian a si tiah. U le nau hna. Cucaah cun dawkaw van pial deuh vak sual ahcun miṭhalo mi hna nih offer phunphun an kan tuah zongah khi hna pawl he rian ṭuanṭi khi misual mi pawl he rian ṭuanṭi khi Pathian a ṭih taktakmi nih cun kan i thim ding a si lo. A ruang miṭhalo mi khuakhan lairelnak tangah a ṭhu a dir ve lengmang mi cu number one Pathian nih dan a tat ve lai amah kha. Pathian nih a bia a ceih ve lai. Favai bantukin an choi an per dih te lai i a ti. Cucaah miṭhalo hna khuakhan lairelnak ah hin vai tel hlah u ti kha Psalm chung zong ah kan cawnpiakmi a si ti kha van chim van langhter ta ka duh. Kha Daniel 2:24 a hme 55 kan zoh a si ahcun Nebuchadnezzar mang man mang ka nei ka mang ka khuaruah har tuk cucaah ka mang ah ka let piak kho dingmi nan um maw ka ram chungah rau nan um lo a si nan le khawh lo nan thei lo sin kan thah dih hna lai te na mang cu zeidah si ka thei lo ha na mang na thei lo thei hlah a sullam zong ka thei lo zeidah ka man ti ka thei lo nain ka theihmi cu ṭih a nung taktak ti hi ka theih ti si an let kho bak lo cucaah cun zeiti ti awk an thei ti lo thah dih ti hoi tik hna Daniel kha an va i Daniel Pathian sinah thla cam Pathian sinah thla cam i Pathian nih Nebuchadnezzar cu hi dawh amang cu hi si ti na mang ah hin Nebuchadnezzar siangpahrang pa milem pakhat kha zuktu milempi khi na a dir i cu milempi cu a lu cu sui ai chih te cu khua cun hika a ṭang hi a ṭang le a ban ah hin ngun a si e ti cun hika i a paw ah hin dar a si ti cun a phei ah hin thir a si ti cun a ke khi tlak le thir ah cu mah cu pi cu a dir e ti a chaklei ah lungtum pakhat pi a rak ril i cu lungtum nih a suk i a mat ti ai check dih ti an pehton len na nan pehton kho lo thir le tlak cu ai fon kho lo ti a kal i cu lungtum pi cu a ngan chin a ngan chin lengmang a donghnak ah tlang ti ah cang e Cucu hi si nangmah hi sui Babylon cu na si. Na pennak le na ṭhawnnak na lengngannak hi vawlei ah khat i khuaruahhar in a ṭhawng a liannganmi ah na cang nain Pathian nih an hrawh dih lai. Kha Habakuk zawn kha Habakuk Khaldi mi pawl Babylon pawl hi na thinphang hlah anmah hriamnam lila an thihnak ah cang lai ka hrawh dih hna lai a timi kha Daniel ah cun Nebuchadnezzar pa mang sinah langhter ṭhan rihmi cu cu lungtumpi mi sap in a rial dih a rawk dih cikcek ai ṭhek dih cu dih hnu ah dangdang empire pawl an ra an ra an ra a donghnak an dihlak in an rawk dih ee ti kha cucaah keimah hrimhrim nih hin teinak kan pek hna lai keimah hrimhrim nih hin luatnak kan pek hna lai hihi dawh ka plan a si cu hi dawh kai timhmi a si cu hi thawng hin Pathian sunpar lengngannak nan hmuhnak hnga ding caah a si ti kha Habakuk sinah fiannak Pathian nih a rak pek. Cu tikah a donghnak dal thumnak zawn ah dal thumnak caang khat in caang thumnak zawn ti kan rel a si ahcun hihi Habakuk kan rel tik paoh ah tu donghnak ka relmi te theipi kung cu par lo in mitsur zuang ti lawng kha kan ruah peng i khaka zawn lawng ah khan ma Habakuk nih a thangṭhat rua ti phun khin kan ruah la a si lo. Dal thum ning piin Pathian nih Habakuk nih Pathian a thangṭhat. Cucu a hon i fian tikah dal thumnak caang khat in caang thumnak a timi cu Bawipa na thil tuahmi hna le na rianṭuannak vialte hna hi ka hmuh tik hna in ka khuaruah a har tuk e. Maw Bawipa, khuaruahhar in na rianṭuannak na thil tuahmi a ngan tuk e. Kai lawm tuk e kan thangṭhat e ti thangṭhatnak a rak peknak a si. A pahnihnak caang li in caang sarihnak ah Bawipa van man khi maw na tlaih khawh vawlei le thlitu le zeizong vialte hi man mi na tlaih khawh na ser khawh hna i cu vialte cungah cun na um i miphun vialte hna zong bia na ceih khawh hna i zeite paoh in cu vialte hna dinnak vialte hi kanmah nak in pei dinnak hi nangmah na rak duh deuh hi hi na rak thei dih na rak hngal dih nangmah nih pale ning na rak suai dih ko hi te maw Bawipa na khuakhannak le na ṭhawnnak na leingannak a va sunglawi dah aw a ti a thangṭhat a bia kha va zoh u law Shekinah dal thumnak nan le Shekinah o an ti Shekinah o timi cu thlacam i hla hla i thangṭhat khi si mah khi Shekinah o khin a sak a sak cucun a pathumnak ah a chim ṭhanmi cu caang riatnak in caang hleiruknak ah timi cu a thangṭhatmi cu hite hi a muru si Egypt ram in sal kan rak si lio Pharaoh tang i Satan sal kan sinak in na rak kan khamh i na rak kan luatter i Moses bantukin hruaitu luatnak na rak kan pek bantukin Fapa Jesuh Khrih thawngin Satan sal kan sinak in thihnak rili senpi vialte na kan tonpi zungzal nunnak khatalei ral ah na rak kan kalpi. Cun David ci ruang chung siangpahrang a ra i Calvary vailam cungah a lu vialte Satan a lu vialte rial a sinak le Pathian Bawi Jesuh Khrih Messiah a voi hnihnak a rat ṭhan i vawlei cung zeizong vialte a uk ṭhannak ding kong vialte kha caang riatnak in caang hleiruknak ah khan kha idea kha a lak i Pathian sinah thangṭhatnak a pek. Cucaah cun Habakuk khi Levi sala ti an zumhnak cu Pentateuch timi ah an auh i khaka Exodus ta kha a idea kha a lak i hika ah a hon bunhmi a si caah hin aw hi him dah mu a si ti. Cucaah Habakuk ah hin dahawh Jesuh Khrih nih nangmah le keimah Satan chung luatnak a rak kan peknak ding le zungzal nunnak a rak kan khamhnak ding le Pathian Fapa sinak a kan hrawmnak ding le a voi hnihnak a rat ṭhannak ding vialte le ral vialte a teinak hnga ding vialte hi Habakuk nih tling tein kan a rak kan hmuhsak piak i a rak kan chimh ciami a si. Cu tikah tunai a donghnak 17 19 ah khan Habakuk nih aw si maw Bawipa a rak si tak e cuti si ahcun Bawipa ka fiang theipi kung kan pawcawmnak theipi kung hna hi par lo in um hna hmanh seh mitsur zong hi tlai lo khin nifatin te mitsur zu kan tuah mitsur in kan paw kan i cawmnak kan business kan tuahmi zong kha tlai lo khin um seh Cu khawh cun kawm chung zongah khan saṭil khi kan zuat kan khalmi kan din kan eimi zong hi um hlah hmanh seh kan lo pawl zong hmanh um hlah hmanh seh miphun dang nih he chitlamo tiah kan nam net hna hmanh seh law na cungah kai lawm ṭhiamṭhiam lai zeicahtiah nangmah nih teinak na kan hrawm lai caah a si nangmah nih kan ral vialte na tei dih hna lai caah a si nangmah cu a dingmi Pathian kanmah nih zeihmanh kan tuah kho lo nain a zoh sawsawh lotu Pathian na sinak kha fiang tein ka hngalh caah maw Bawipa na cungah kai lawm tuk U le nau hna, Khrihfami hna kan nunnak ah hin Pathian dakaw kan sinah um cu. Bawipa nih kan tonmi thil vialte a theih dih dakaw. A caan ah zate ka sian deh kha zong a luat kho ding hohmanh Pathian hmaika kan um lo. Habakuk nun nih a kan cawnpiakmi cu misual dirhmun i kan dir lo ding tu a biapi. Bawipa nih nem tein a kan kawh. Lungsau thinfual in kan kawh lio ah hin i mer a si. Ai mer rih lomi kan si cun i mer bak a si. Cu lo cu Babylon cozah nih duh tawk i hrem hna bantukin kan nunnak ah dantatnak kan in sual lai i kan thih hnu tiang biaceihnak kan in sual lai u le nau. Misual mi hna he kom na la si, misual mi hna khuakhan lairelnak tangah va ṭhu va dir len hlah u. Zeicahtiah an bia ceihtu dingah caan a ra cuahmah lio ti hi Habakuk nih a kan cawnpiakmi a si. Dawtmi u le nau hna, ruahchannak he nung u sih. Ka miding mi hna cu cu ruahchannak he Pathian zumhnak he an nung lai. The just shall live by faith. Ka miding mi hna cu an zumhnak thawng dakaw an nun lai cu ti hi Habakuk nih tuchun ni caan ah a thar in a kan hrawm ṭhanmi ni sili ka chim khawh tawk si. Chim sualmi um si le Pathian nih kan ngaithiam seh la ṭhami um si le Bawipa nih sunpar le ngannak co seh. Kan dihlak ca thluachuah vanluhnak kan serpiak ko seh. Amen. Kan hramthok in kan donghnak tiang tluang te dai tein a kan pumhter khotu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Ka dang caan tampi hna an pumh lio hna ah ka a rak tongmi hna an um, zawtnak a tong a tlumi hna an um. Sihmanhsehlaw kannih cu dai tein kan hramthok kan dongh tiang Bawipa nih a kan umpi. Tuzing caan ah caan a hmangtu vialte hna nan cung zong kan i lawm tuk. Kan thawngṭha bia a kan chimpiaktu Pastor Zawn cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Ani hi a tlanval lio nakin a thiam chin lengmang acting le a cawlcangh ning zoh hrim ah hin vei pianthar phu si ka ti. Fapa pahnih a neih hnu a fanu zong a van neih fawn la zeizong te rak thiam tuk. Tuzing ah chimmi hrimhrim hi keimah ca ṭha tuk. Kei cu thla ka cammi hi ka cammi hi ka hmuh zok lo ah hin Bawipa nih ka thlacamnak thei rua lo ti khin lungdong khun in ka um le tu a van chim ah khan profet a hman dingmi hna siangpahrang i a hman dingmi hna vialte zong kum hnih kum thum hnu ah an rak rauhmi a van chim tikah keimah hrim hi kai hnam hnawh tukmi keimah hi a rak palh hi timi kai hmu tuk le keimah ca zong thazaang tampi a van ka petu si. Nan dihlak ca zong Bawipa nih a thar thluachuahnak in pek piak ko hna seh. Nausem he bawhte he thlacamnak ah a tlang thiang hmaizah bu tein Hi kan thlacamnak a hung chuakmi nu le pa nan fale te zong Bawipa nih thluachuahnak an pek piak ko hna seh. Nauthar thlacamnak an ti ah khin nan chuak la maw ka ti le ka hnu ka hmai kai her tawn le an chuak lo a dang in thla an cam tawn hna khi ka sia rak rem lo tuk le tuzing cu ka van hmu hna hin keimah hrim ka ka lawm tuk. Hmaizarh caan ah dam tein kan i tong ṭhan te hna lai. Kan donghnak ah 278 kan sa lai i kan senior pastor thluachuah peknak kan tuzing kan caan kan dihter lai. Ralkap sin. Kan Pa kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rai thangṭhatnak i hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, Laipin lamhlat in a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.